Ыкса сибээстээх буоларыгар бу маннык сылын аайы эмиэ ырыа Три звезды таким туох талааннааҕынан музыкальнай инструмеҥҥа оонньооһун, ыллааһын даҕаны маннык күрэх оскуолабытыгар сыллата ыытыллар. Онтон маны таһынан өссө биир хайысха буллаҕына бу World Skills Russia диэн конкурс баар. Онно буллаҕына бу звукорежиссура компетенциятыгар ситиһиилээхтик кытынныбыт. Онус кылаас үөрэнээччитэ Андриан Иванов быйыл бу национальнай чемпионатка иккис миэстэни ылла. Бу Кубейс уонна Протус программаҕа бу оҕо туох этэй билин электроннай музыканы оҥорууга кружок үлэлэтэбин. Онтон онто бу бары билэрбитинэн бу пандемия буолбутунан элбэх үгүс мероприятие куйаар ситиминэн буолла. Ону бу музыкабыт музыка кабинетыгар маннык звукозаписывающай студиялаахпыт. Онон бу манна бу оҕолор инструмеҥҥа оонньуулларын, ыллыылларын устабыт. Онон бу куйаар ситиминэн видео быһыытынан быйыл үлэлээтибит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕыттан музыканы бу өссө научно-практическай конференцияларга кыттабыт. Онтон бу биһиги биир дойдулаахпыт Ангина Ильина бу творчествотын туһунан эмиэ «Шаг в будущее» кыттан ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. То уонна буоллаҕына музыканы бу музыка для всех проектов уопсайынан бу оҕо сайдыытыгар олус наадалаах диэн этиэххэ наада. Бу проект чахчы туһалааҕын үгүс кэм устатыгар дакаастаата. Инникитин бу проект хас биирдии оҕо сайдарыгар кэрэни кэрэхсииригэр өссө даҕаны үлэлии туруо диэммин эрэнэбин. Уонна бу хайысханан бу биир идэлээхтэрбэр бииргэ үлэлэһиэххэ диэн ыҥырабын, бэйэм өттүбүттэн үлэм опытыттан үллэстэргэ бэлэммин. Дьэ, бу кылгастык итинник. Аха. Улахан махтал Ия Алексеевнаҕа. Аха, бу остановить демонстрацию диигин. Билигин ото биһиэхэ бириэмэбит ыгым, ол иһин буолна инники кэнники бу кыттааччылар баһаалыста регламены тутуһаргытыгар дьи. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Екатерина Степановна Алексееваҕа, Нам улуустааҕы гимназиятын иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччыга. Екатерина Степановна, аркын дуу? Так, чочоҕун халхыы барыаххайыҥ. Билигин тылы Евгения Ивановна Феоктистова бу Чурапчы Степан Кузьмич Макаров аатынан гимназия иитэр үлэҕэ директор солбуйааччы уол оҕону өбүгэ үгэһигэр иитии диэн бу гимназия холобуругар бэйэтин тугун сырдатыаҕа үлэлэрин сырдатыахтара. Саҥаҕыт иһиллибэт. Евгения Ивановна хаҥата иһиллэр дуу кимиэхэ эмит? Евгения Ивановна. Иһиллибэт. Евгения Ивановна, звуккутун холбуугут, тута звуккут эмиэ холбонон турар курдук Евгения Ивановна хаҥаран көрөҕүт, звуккут иһиллибэт. Чоччоно эһиги пока туоххуту бэлэмниэххитигэр дылы техническай туохтаргытын көннөрүөххүтүгэр дылы мин Евгения Ивановна холбоон көрөҕүн звуккут? Иһиллэр да? Ой, мандыккын. Ити оччону Евгения Феоктистовна звугун араарыан наада ити Туяра Николаевнанан киирбит буоллаҕына. Харбатын курдук гына. Үүммүт үтүө күнүнэн. Аха. Иһиллэр да? Иһиллэр аха. Аха, хаҕалыыбын. Хаҕалаан. Сөп. Үтүө күнүнэн. Ой, наһаа Ой, ти бииргит тугун эбэһээт араарыан наада, звугун полностью. Полностью. Компьютерыгар, туох компьютерыгар эмиэ. Компьютерыгар эмиэ араарыан наада, звугун оччо биирдэ помехалаабат. Эбэтэр атын кабинекка наада. Иһиллэр хагаран көрү. Иһиллэр. Аха, кэллэ. Кэллэ да? Аха. Сөп. Өссө төгүл үтүө күнүнэн бүгүҥҥү семинар кыттыылаахтара. Мин оттон бу биһиги гимназиябыт иитэр үлэтэ сахабыт норуота үйэлэргэ муспут үгэстэригэр тирэҕирэн, билиҥҥи олоххо сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубут оҥоһуллубут тумус туттар киһини иитии диэн программаҕа олоҕурар. Үлэ түмүгэр сэттэ кустук өҥүнэн кырыыланан тахсыбыт талааннаах, барыга бары дьоҕурдаах, сатабыллаах оҕону иитэн таһаарар сыалтан бу үлэбит сэттэ хайысханнан барар. Оттон мин бүгүн бу үлэбит биир сүрүн хайысхатыгар гимназиябыт иитэр үлэтин холобуругар уол оҕону иитии үгэһинэн иитии диэн тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Уол оҕо норуот кэскилэ буоларын, ону таһынан норуот дьылҕата, сырдык ыра санаата уолаттартан тутулуктааҕын бары бэркэ билэбит. Ол иһин уол оҕону иитиигэ ордук болҕомто ууран ойуччу тутан кэккэ сылларга үлэлэтэн кэллибит. Барыга бары сыстаҕас сатабыллаах, дьоҕурдаах, идэлээх үлэһит буолар киһини иитии хайысхабытыгар биһиэхэ куруһуоктар, секциялар үлэлэрэ төһүү күүс буолар. Манна «Музыка для всех» проект чэрчитинэн үһүс сылын оскуола уопсай хора 100% үөрэнээччилэри хабан туран уонна учууталлар, ону таһынан уолаттар хордара тэриллэн үлэлиир. Араас таһымнаах улуус, республика тэрээһиннэригэр кыттыыны ылабыт. Тоҕус томтор вокальнай-инструментальнай ансамблга сылдьан уолаттар музыка көрүҥүгэр уһуйуллан тахсаллар. Уолаттарбыт эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар спордунан күүскэ дьарыктаналлар. Гимназиябыт иһинэн уол Мохсоҕол байыаннай кулууп үлэлиир, футбол, волейбол, баскетбол уонна эти-хааны чэбдигирдэр уопсай физическэй туруктарын бөҕөргөтөр секциялар үлэлииллэр. Улууска спортивнай спартакиада түмүгүнэн быйылгы сылга биһиги гимназиябыт бастакы миэстэни ылары ситиспитэ олус үөрдэр. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ, норуот күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар диэн Василий Протодьяконов бэргэн этиитигэр олоҕуран, уол оҕону төрөөбүт тылынан хомоҕойдук кэпсэтэр, санаатын сааһылаан этэр сыалтан уолаттарбытыгар анаан саха тылын учууталларын көҕүлээһининэн Умсулҕан диэн уолан ааҕалларын кулууба үлэлиир. Хоһоон ааҕар уолаттарбыт эмиэ бу араас дьаһалларга барытыгар куруук кытталлар. Республика таһымнаах күрэхтэргэ лауреат, кылаан чыпчаал анал аат хаһаайыттара буолаллар. Онно ону таһынан кылаас иһинээҕи проект чэрчитинэн икки кылааска биэс бүтүннүү кылааһынан ааҕар уолаттардаахпыт. Уол оҕоҕо саха уоланын бары хаачыстыбаларын кыра сааһыттан иҥэрэ сылтан сылын ахсын үгэс буолбут Туйгун уолан куонкуруһу ыытан кэллибит. Бары ыытар дьаһалларбытыгар биһиэхэ төрөппүттэрбит күүс-көмө буолаллар. Ол курдук ситим төрөппүт, барҕа эбэлэр, эһэлэр, эр тойон, аҕа түмсүүтэ бааллар. Бу түмсүүлэр нөҥүө дьиэ кэргэҥҥэ норуот үгэстэрин тутуһан оҕону иитэр ньымалары үгэстэри киллэрэбит. Эһээ үөрүйэҕэ, аҕа сатабыла, уол оҕону иитиигэ былааннаах үлэлэрэ дьарык буолан олохсуйар. Уол оҕо иитиитигэр ыал аҕа баһылыга, оҕо аҕата сүрүн оруолу ылара мөккүөрэ суох. Ол курдук үс сыл аҕаларбытыгар, эр дьоммутугар анаан бигэ туруктаах аҕа дьиэ кэргэн тирэҕэ диэн форуму тэрийэн ыытан кэллибит. Аҕа уол оҕо иитиитигэр бэйэтин иэйиитин тиэрдиитэ, санаатын ууруута кинини оҕотун эрэ курдук буолбакка, доҕор атас оҥостон бииргэ илдьэ сылдьыыта оҕо аҕатын убаастыыр, эрэллээх, эрчимнээх буоларыгар, үүнэригэр төһүү күүс буолара биллэр. Бу үгэстэри тутуһан уолаттарбытыгар анаан куйуур, муҥха, муус ылыыта дьарыктарын ыытабыт. Уол оҕо лоппааччы тыллаах, лоппааччы дьоһуннаах, түс-бас тыллаах, сиэрдээх, кэпсээннээх, Тыла олохтоох, туттара, хаптара эрэллээх, санаата күүстээх, инникигэ сыаллаах-соруктаах буолуохтаах диэн сылтан иккис сылын Тумус кыһар школа успеха гимназиябыт ресурснай киинин нөҥүө Эр Хоһуун диэн оскуоланы үлэлэтэбит. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргыттан айылҕаны тулалыыр эйгэни кытта алтыһан олорбуттара. Киһи айылҕа оҕото, айылҕа алаһа дьиэбит күүс-уох ылар тирэхпит диэн өйдөбүлүнэн ыччаты иитэллэрэ. Уол оҕону айылҕаны таптыырга үөрэтэр өй-санаа уонна эт-хаан өттүнэн чэгиэн гынан иитэн, бултааһын, балыктааһын ньымаларын билиһиннэрэр, төрөөбүт айылҕатын кытта алтыһар, уһуйар дьарыктары иҥэрэр сыаллаах Эр Хоһуун уолаттарбыт олох үөрүйэхтэрин түөрт түһүмэҕинэн ааһаллар. Бастакы түһүмэх уол оҕо норуот кэскилэ, Иккис бу манна көрөҕүт биһиэхэ бу кыһыҥҥы оскуола уолаттарбытыгар аналлаах кыһыҥҥы оскуола дьарыктарын ыыппыппыт. Араас хайысханнан иккис түһүмэхпит булт үгэстэрэ булт сиэригэр-туомугар сыһыарыы уонна сайыҥҥы кэмҥэ төрөөбүт айылҕам иититтэр эйгэм диэн сайыҥҥы лааҕыр үлэтэ уонна төрдүс ыстыкка иди. Бу түһүмэхтэр барыта дьарыктарынан бараллар, араас дьарыктар нөҥүө бу көрдүгүт эһиги былаанын. Оннуттан ыйдарынан араас тэрээһиннэри, араас этаптаах булт үгэһэ, киһи айылҕа оҕото эстафеталары, аҕа уолунан күрэхтэри ыытабыт. Түмүктээн эттэххэ, норуотун төрүт итэҕэлин, үгэстэрин билэр, онно иитиллибит уол оҕо олоххо элбэҕи ситиһэр, кыайыылаах-хотуулаах буолар. Онон бииргэ үлэлиир холбоһукпут нөҥүө уол оҕо алгыһын иҥэрэр уолаттарбытыгар аналлаах тэрээһиннэри Эр Хоһуун оскуола нөҥүө тоҕус мэҥэ хамнаныыны, тоҕус эр киһи төрүт хамнаныыларын оскуолаларга күүскэ киллэриэххэ, элбэтиэххэ, өбүгэ оонньууларын күрэхтэри, байыаннай спортивнай оонньуулары тиһигин быспакка аҕалары кытта ыытыахха, булка, айылҕаҕа элбэхтик сырытыннарыахха. Бу күрэххэ эбии эр дьону ситимнээн норуот үтүө үгэстэригэр тирэҕирэн уол оҕону иитии диэн бырайыак көмүскээһинин киллэрэрбит буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ уонна бу бэйэтэ анал күргүөмүнэн ыллыыр ырыалаах буолуохтаах диэн сыалтан бу түмүктүү болҕомтоҕо иһин махтал. Евгения Ивановнаҕа Евгения Ивановнаҕа улахан махтал. Билигин бириэмэбит бүтэн иккис секция уже аҕаланарыгар бэлэмнэнэн эрэр. Ол эрэн биһиги маны түмүктүүр тылы баһаалыста Наталья Петровна киирбит этэ дии. Наталья Петровна. Дорооболорун. Аха, Наталья Петровнаҕа биэриэхпин баҕарабын. Ити маҕан атын атын секция киирэн олоробун эбит сетте. Бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн биһиги бииргэ үлэлиир биир ситимҥэ алтыһар алтыһыахтаах алтыһар дьоммутугар билигин ити Евгения Ивановнаны эрэ истэн хааллым сөп. Евгения Ивановна Чурапчыларга ити истин эҕэрдэ Михаил Ефимович Николаев библиотекатын архыыбын уонна сыантырын аатыттан эһиэхэ барыгытыгар бу түмсүү уонна бөлөх бөлөххө киирэн манна үлэлии олорор дьоннорго биллэн туран бу маннык түргэн тархан ыгыы түрүү буоллаҕына ыһыллан хаалабын хайда эрэ ситтэ онон бырастыы гынаргыта тиэмин мин туоҕум диэн Этиим диэн, бастатан туран Евгения Ивановнаҕа боппуруостаах этим даҕаны да кыайан итинник кэпсэтии тахсыбат быһыылаах буолбат да. Но кэнники ким ити Егор Афанасьевич Борисов онно библиотеката эмиэ баар, биһи кинилэри кытта бииргэ түмсэн үлэлиибит, онон кини через этмиэттэн үлэлиһиэхпит буоллаа дии. Ити биир саамай сөбүлээбитим диэн Евгения Ивановна бары түмсэн биир санааннан биир ырыаны ыллаатахпытына наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн тылы көтөхпүтүн уонна уол оҕону чопчу тутан ити чуолаан иитэргэ сүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыыталларын бары даҕаны бу ситим оскуолаларыгар эһиги инники тутаҥҥыт дьэргэ буолар бэк буолуо этэ диэн этэбин сөптө. Онтон Николаев центр архыып таах буоламмыт биһиги бу Михаил Ефимович Николаев бүгүн көрсөн олорорбут диэн сүүрбэ түөрт сыл анараа өттүгэр президент Михаил Ефимович Николаев ситимэ оҥолохтоммутун туһунан указ тахсыбытын бэккэ диэн билэбит. Уонна бу кулун тутарга особенно чопчу тутан эттэххэ кулун тутарга тоҕо көрсөбүтүй диэтэххэ бэйэтэ үрдүттэн айдарыллан кэлэрэ буолуо, ситимниирэ буолуо диэн этэбин. Бу кулун тутар ый тоҕо диэтэргин бастакы ситим, бастакы президент ситимэ олохтонуута. Бу кулун тутар үс күнүгэр укааһа тахсыбыт эбит сөптө. Онон бүгүн биһиги эмиэ курдук бу күҥҥэ 15-16 чыһылаҕа маннык ситимниһэрбит бэйэтэ эмиэ үөһэттэн ситимин ситэр быһыылаах диибин сөптө. Онон бүгүн кэпсэтэ олорорбут бу муусука, спорт эйгэтэ, уруһуйдааһын, уруһуй, уруһуй тыл эйгэтэ уонна ити хаахыматынан дьарыктарбыт Михаил Ефимович биһиги бастакы президеммит иитиэхтээн таһаарбыт бырайыактара олоххо киирбиттэрэ оттон бу иһин өйүн-төйүн булан эрдэҕэ дии сөптө. Онон бүгүн кэпсэтиибитигэр итинник өссө дириҥ ырытыылаах элбэх улахан туохтар баар буоллуннар диэммин мин эһиэхэ барыгытыгар этиим диэн бурдук буолар. Туохха Оскуола хас биирдии оскуола бэйэтэ библиотекардаах, библиотекэлээх. Онон библиотека ситимигэр олоҕуран бу ситим библиотекарьдара, оскуолаларын библиотекарьдара, атын да оскуолалар ыра санаалара диэн туохтаах бэйэтэ тус көрүүлээх, үчүгэй саҥалаах-иҥэлээх, төрөөбүт дойдутун таптыыр дьону гражданиннары иитэн таһаараһын буоллаҕа дии. Онтон бу гражданиннарбыт тохтууллара диэн именно бу билииттэн ылаллар. Билии төрдө кинигэҕэ диэн оттон билэбин былыргы туохха библиотека ситимигэр сытар. Онон мин библиотекарьдары бу ситимҥэ информационнай порталлаах бу бастакы президент оскуолаларын ситимэ онно оскуола библиотекардара бэйэлэрэ туох оҥостоммут итиннэ страничка оҥороммут бу медиа ситимҥэ Михаил Ефимович Николаев уонна кини бириэмэтигэр буолан ааспыт түгэннэри бу музыка бу проектар хайдах олоххо киирбиттэрин туһунан элбэх биһиги архыыппытыгар видеоресурс да баар кинигэлэр да бааллар, ыстатыйалар да бааллар уонна биллэн туран аан бастаан туох барыта укаастан, дьаһалтан таххар буолла. Ол дьаһаллар бүтүннүү биһиэхэ таҥаллан сыталлар. Ону барытын мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн уонна иһитиннэриэхпин, тириэрдиэхпин баҕарабын. Ол ситиммитин библиотекардар иһитимнэрин нууччалыы эттэххэ Библия глобус диэбит дуу, эбэтэр информационный хадары диэн ааттааммыт биир туохха ситимҥэ таһаарыахпытын баҕарабыт дьэ. Уоннаттан биллэн туран биһиги архыыппытыгар ити бүтүннүү нууччалыы куруллан сылдьар. Онон миэхэ демонстрация биэрэргит буоллар, ким туохтууруй? Мин бүтэһигэр холобура Михаил Ефимович Аха, мин туохтуубун дии. Туохпуттан Аһа, көрдөрүөм этэ итини. Мгм. Холобура, хайдах туох ылылларын. Мгм. Хатаннаҕына хэп мин хатымыахпын эмиэ хөп буоллаа дии. Сөп. Онтон буллаҕына итинкэбин барытын оттон туохтарга библиотекаларга ыытыаҕым хэп ол мин холбуурум уһун баай буолара буолуо. Дискэ оҥорбуппут. Холобура, музыкаҕа Музыка өттүгэр туох диэн буолары, уруһуй өттүгэр ханнык матырыйааллардаахпытын, спорт, хаахмат уонна тыллары бу тылга уһуйааһыҥҥа ханнык матырыйааллаахпытын бүтүннүү итиннэ таҥан сытабыт. Уонна оттон улаханнык эһигини хайаабакка атын туохпар киириэм сөптө бүтэһикпэр. Онтукам буоллаҕына Михаил Ефимович Николаев туга лекциятын видеопрезентация курдук оҥорбуппутун мин эһиэхэ билигин сайтпытыгар баарын көрдөрөн иһитиннэриэхпин баҕарабын. Онон мин этиим школьнай библиотекарьдары бу сүрдээх таһымнаахтык уонна өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлии сылдьар учууталларбытыгар көмө буолуоххайыҥ, медиа урокта оҥоруоххайыҥ биһиги Николаев центр библиотекатыгар баар архыыбы туһанаммыт диэн этэбин. Холобура, маннык кылгас туох оҥоруохпутун сөп. Медиа презентация, видео презентация буолуон сөп. Михаил Ефимович Николаев Чемранч эрдэттэн оҕону хайдах үөрэтиигэ курдук туох оҥорбутун кыра видеопрезентация курдук оҥорбуппутун көрдөрөммүн туохтуом этэ тылбын түмүктүөм этэ. Түргэн да баайы буоллар сөп Так. Так. Көстөр буолбат да дии? Барыгдыар. Кэлэн эрэр аха. Дьэ. Билигин. Лишь в первые 3 года жизни человека его мозг растет гораздо быстрее, чем в последующие годы, и его развитие в этом возрасте зависит только от среды и опыта, а не от наследственности. В этом возрасте ребенок учится ходить, думать, говорить, производить сложные движения, общаться с другими людьми. У человека нет другого такого трехлетнего периода, когда он достигает так много. Задача родителей, бабушек, дедушек – создавать благоприятные условия. Эти новые знания заставили меня задуматься и подтолкнули к практическим шагам. У нас имеется опыт, значит, надо двигаться дальше. Так родилась идея масштабного проекта «Музыка для всех». Следом внедряются проекты «Рисуем все», «Играем в шахматы». Мы действуем согласно новым знаниям, что ранний возраст – это ключевой период развития человека. Суть данных проектов заключается в следующем. Мы не ставим как цель подготовку профессиональных музыкантов или художников. Мы будем использовать музыку, рисование и шахматы как образовательную технологию, нацеленную на развитие восприятия ребенка, его мозга и способностей. Мы хотим, чтобы ребенок не только воспринимал красоту окружающего мира посредством музыки и рисования, но и легче осваивал теорию физики, химии, информатики и овладел иностранными языками. Учителя – главные лица в образовательном процессе. Оттачивая свое мастерство множеством подходов и методов, они помогают ребенку заинтересоваться учебным предметом, делая его интересным и желанным. Опыт учителя позволяет разглядеть результаты усилий ребенка и направить их в нужном направлении шаг за шагом, осознанно, не преследуя быстрые результаты. Учитель мотивирует и побуждает учеников погрузиться в творческий процесс познания прекрасного мира музыки и художественного искусства. Музыка открывает мир искусства детям, а искусство есть высшее проявление культуры. Таким образом, мы даем детям возможность научиться истинным ценностям, которые дает искусство и, возможно, позволит им отличить мнимые ориентиры, изобильствующие в современном мире. Мы – люди. Мы прошли долгий путь, познавая мира суть. Мы возводим монументы, пересекаем континенты, покоряем небеса, выходим в пространство открытого космоса, создаем для жизни новое поле, строим города на песке и в открытом море. И на этом мы не останавливаемся. Мы возводим здания до неба, создаем автомобили без пилота, учим играть на гитаре бота, находим лекарства от болезней, симфонии исполняем в совершенстве и печатаем 3D-дома. Мы достигли цели? Нет, мы двигаемся вперед. На самом деле, настали времена, когда нас ждут большие дела. Планета нуждается в помощи как никогда, и игнорировать это больше нельзя. Но помните, мы люди. Как захотим, так все и будет. Если мы объединим усилия, если все нации станут едины, мы любое решение можем найти и сделать будущее великим. Вот. Эрэнэбин барыта көһүннэ буолла да? Үчүгэй баҕайытык көһүннэ барыта биллэр аха. И, значит, заканчивая уже по-русски, потому что у нас в большей степени все наши вот эти вот действия, все они... Ой, я никак не могу вот это вот понять. Извините, пожалуйста, ради бога, извините, вот это уберу. Вот так вот, да. Значит, вот эта картина, я надеюсь, видна. Значит, это картина, которую, значит, нарисовал тоже ребенок, выпускник детской художественной школы и нашего лицея. Я имею в виду нашего, я не говорю, потому что я работаю и в Актемском лицее, живу, и сейчас заведующая Николаев центром, да. Значит, нарисовал выпускник Актемского лицея, выпускник школы сети президентских школ. Да? И поэтому я остаюсь на том, что говорит Михаил Ефимович, значит, при создании президентских школ это они создавались целью поддержки развития школ инновационных, да, чтобы мы воспитывали детей, предоставили им условия для дифференцированного образования. Цели остаются неизменными в наших силах. Вот благородные помыслы, которые были внесены в цель президентских школ, а сейчас сети президентских школ первого президента, как называется, сеть школ первого президента, прежде всего стать примером. для создания вот такой среды, такого места, где рождались бы таланты, чтобы каждый ребенок нашел себя, учился, рос и удивил бы мир своими познаниями. Так, и слова благодарности хочу адресовать Юрию Ивановичу Семенову, который взял на себя такую вот смелость, долю, определенную долю харизмы, да, чтобы объединить, снова вдохнуть в, эти, в работу этих школ новое новое применение, новое дыхание, а в наших силах это все сделать, да? И вот проекты, которые Михаил, первый наш всенародно избранный президент Михаил Николаев инициировал и сказал, что вот музыку, спорт, рисование, обучение шахматам, овладение языками использовать как образовательные технологии, которые вы все, значит, успешно используете, но сейчас нам нужно объединиться, чтобы мы, чтобы это, эти проекты получили бы новое вдохновение и расцвели всеми цветами радуги. Спасибо вам за внимание. Если я была интересна, я благодарна вам. Спасибо. Все, все то, что я сказала, значит, предоставлю Анжелике Ивановне, чтобы вот в портал сети школ первого президента они были внесены. И объединение школьных библиотекарей я считаю, что это должно быть под эгидой Николаев-центра. Спасибо. Ага, Наталья Петровна, большое спасибо. На очень хорошей ноте мы заканчиваем работу нашей подсекции. И, конечно, помня историю нашей сети, да, перед нами стоит вот задача возрождения духа лицеев и гимназий сети президентских школ. Это прежде всего общая культура, культ знаний, который вот, опирается на 5 китах образования. Это культ интеллекта, духовности, целеустремленности и ответственности. И очень надеемся, что все наши выпускники станут людьми с активной гражданской позицией, которые вносят существенный вклад в развитие, не только в развитие своего улуса, да, но и всей республики, страны и мира. На этой ноте мы заканчиваем работу нашей подсекции. Рекомендации, которые были озвучены в ходе выступлений, я предоставлю ну, в общую комиссию для включения именно вот создания единства, пространства, единого пространства, медиапространства именно вот под эгидой Николаев-центра, да, также создание единого пространства по реализации проектов 5 китов образования. Вот, музыка для всех, все, шахматы для всех, все в спорт, 3 языка и рисуем все, вот все эти проекты. И вот все представители присутствуете, будьте добры, передайте своей администрации, передайте своим учителям, родителям, детям, что так как мы являемся частью сети имени великого человека Михаила Ефимовича Николаева, да, мы должны пропагандировать именно все эти проекты, они должны у нас работать. Вот в новом формате, как сказала Наталья Петровна, в формате сетевого взаимодействия. Спасибо. На этом у нас подсекция заканчивается. Я передаю слово второй подсекции данной, ну, духовно-нравственного воспитания. Спасибо. Что Спасибо. Сейчас новая секция будет. Эһигини туоҥордум, организатор оҥорон эрэбин. Бу ягынга именно Антонина Гавриловна и Николай Константинович Чиряевых тени организатор кынабын, да? Ага. Үтүө күнүнэн халгы иккис түһүлгэ үлэтин саҕалыыр. Бу түһүлгэ аата «Личность, семья, общество. Грани взаимодействия в условиях цифровизации и развития искусственного интеллекта». Киһи, дьиэ кэргэн, эйгэ, аныгы сыыппара куйаар ситимигэр, көһүү үйэтигэр алтыһар тосхоллоро. Саха тыла, култуурата аан дойду эргийэр киинэ диэн ис хоһоонноох бу түһүлгэ үлэтин саҕалыаҕа. Бүгүн кэмпириэнсийэни иилээн-саҕалаан ыытыахпыт мин Кириллина Сайна Трофимовна, Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия саха тылын учуутала уонна Андросова Оксана Прокопьевна, Таатта лицейин саха тылын учуутала. Бүгүҥҥү конференциябыт регламеннаах сэттэ мүнүүтэ. Биир чаас кыттыылаахтары истэбит уонна ордугар рефлексия, кэпсэтиһии. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев олохтообут оскуолаларын ситимигэр иитэр-үөрэтэр тосхоллорун сэһэнин салгыы сайыннарар. Ийэ тылынан иитэр-үөрэтэр оскуолаларынан киэн туттуу, өрө тутуу, туттуллар эйгэтин кэҥэтэргэ туруулаһыы уонна үлэлэһии. Биһиги эмиэ Михаил Ефимович Николаев оскуолаларын ситимигэр киирбит оскуолалар, гимназиялар, лицейдэр курдук саха оҕотун төрүт тылын толору баһылаабыт, бары өттүнэн дэгиттэр, дьиҥ патриот, ситиһиилээх оҕону иитэн таһаарар сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын үөрэтэр-иитэр тосхоло төрөөбүт төрүт тылы кытта ыкса сибээстээх. Саха оҕотун киһи киһитэ буолан тахсарыгар кинини төрөөбүт тылын, төрүт культуратын сайыннаран бүтүн аан дойду таһымыгар таһаарыы буолар. Аныгы киһи сайдыылаах үйэ саҥа ньымаларын сатаан айа тутар, сайыннарар кэмэ үүннэ. Уһуйааччылар иннилэригэр өй-санаа уларыйар, саҥа саҕахтары арыйан, сатаан, сэрэнэ туһана үөрэнэр сорук турар. Бу мантан салайтаран оҕо төрүт тылын умнубакка, салгыы сайыннаран, аныгы ирдэбилгэ сөп түбэһэрин ситиһиэхтээхпит. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназията бу ирдэбилгэ сөп түбэһэн хас биирдии оҕоҕо тус сыһыаннаах иитии хайысхатын талар. Иитэр-үөрэтэр хайысха төрүт тылынан барар. Бастатан туран, тылы биэрэбит. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын дириэктэригэр Валентина Семеновна Пермяковаҕа. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтара. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев оскуолаларын ситимин, учууталларын аан маҥнайгы сүбэ мунньахтарын аһыллыытынан, саҕаламмытынан эһигитини Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан гимназия аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон биһиги сетьпит сеть президентских школ СПШ диэн тоҕуһуонус сылларга президеммит тэрийиитинэн саҕаланан үлэлээбитэ сүүрбэ бэһис сылыгар барда. Бэҕэһээ буоллаҕына олимпиадалар аһыллыыларыгар Михаил Ефимович эппитэ эһиил 25 ылбытын ылабыт диэн. Ол тухарыттан бу хас биирдии улууска аһыллыбыт гимназиялар, лицейдэр саамай үөрэхтээһин тумус туттар оскуолалара буолан оттон үлэлээн баччааҥҥа дылы таһымҥытын түһэрбэккэ үрдүктүк көтөҕөн оҕолоргутун үтүөҕэ кэрэҕэ иитэн үөрэтэн баччааҥҥа дылы үлэлээн кэллибит. Уоннаттан бу биһиги сеть президентских школ хайдах эрэ онус 2010 иһин сылларга сүтэ бүтэ сылдьыбыта суолтатын сүтэрэн, ону буоллаҕына бу 2017-18 сыллартан Юрий Иванович Семенов замминистра үлэлии сылдьан ылсан, онтон бу дириэктэрдэри түмэн, бу маннык сеть баар этэ Михаил Ефимович сеть ханна тиийдэ диэн ыйыталаһар диэн кини бэйэтэ тус бииргэ үлэлиир Михаил Ефимовичтыын бииргэ үлэлиир хайысхалаах уонна оннук үлэлээх буолан бу ситими иккис тыыннаата диэхпин баҕарабын. Онон буллаҕына иккис тыыннанаммыт биһиги элбэх баҕайы буоламмыт 2017 сыллаахха 18 сыллаахха сайын күһүн манна биһи гимназиябытыгар Дириэктэрдэр бары мустаммыт, дьэ эмиэ түмсэн үлэлиэхэйин диэн үлэбитин саҕалааммыт элбэх этибит. Оттон куораттан холобур ыллахха элбэх урукку сетка киирбит оскуолалар бааллар этэ. Онтон группа тэриллэн, Оннук үлэбитин хаҕалаан итини оҥоруохайын манны концепциябытын, программабытын иһин диэн үлэлээн киирэн барбыппытыгар оттон баччааҥҥа дылы 10 эрэ, 11 оскуола эрэ хаалан хааллыбыт. Онон буоллаҕына дьэ хаҥа тыыннанан биһиги ааппыт Михаил Ефимович Николаев аатынан оскуолалар ситимнэрин ааттарын ылан хаҥа тыыннанан үлэлээммит, бу билигин бастакы учууталлар сүбэ мунньахтарын тэрийэрбит сүрдээх суолталаах. Уонна билиҥҥи кэмҥэ хаамай суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги билигин хаамай улахан кыһалҕабытынан буолла, биһиги оҕолорбут сахалыы саҥарбат буолан эрэллэр. Бу биһиги гимназиябытыгар холобур быйыл киирбит маҥнайгы кылаастары ылан көрдөххө, олох оҕолорбут кылаастан тахсан бардылар, бэйэлэрин икки ардытыгар буоллун, оонньуулларыгар буоллун, алтыһыылара олох нууччалыы. Аны буоллаҕына бу остолобуойга олордохторуна холобур мин баар буоллаҕым дии киирэллэр. Киирэн буоллаҕына кэпсэппитинэн киирэн бараллар нууччалыы, онтон учууталлара киирэр, учууталлара була сахалыы кэпсэтэллэр. Онтон эргийдилэр да бэйэлэрин кытта нууччалыы кэпсэтэллэр. Ити биһиэхэ эрэ баар көстүү буолбатах. Ити ханна баҕарар баар көстүү, оннооҕор улуустарга оҕолор нууччалыы саҥарар буоллулар. Онон буоллаҕына билигин биһиги саамай кыһалҕабыт, саамай сүрүн сорукпут буолуохтаах биһиги оҕолорбут ийэ тылын, ийэ тылларынан ыраастык саҥаран, ийэ тылларын таптыыр, бу төрөөбүт дойдубутугар бэриниилээх, биһиги инники күөҥҥэ сылдьар оскуолалар буоларбыт быһыытынан биһиги инники Саха сирбитигэр сирбитин тутааччылары, Саха сирбит олоҕун оҥорооччулары иитэн үөрэтэн таһаарар буоллахпыт дии. Онон буоллаҕына хаамай биһиги бу оскуолалар сүрүн сорукпут буолуохтаах, биһиги оҕобутугар ийэ тылы иҥэрии. Ийэ тылынан саҥарына, ийэ тылынан иитиллэн тахсан оннук сайдар дьону иитэн таһаарарбытыгар. Онон биһиги манна бары күүспүтүн түмэн үлэлиэхэйин уонна оттон бары биир санаалаахтар түмсэммит, кубу маннык хааламмыт түмсэн үлэлээммит биһиги оҕолорбут инникибит, кэскилбит туһугар түмсүөҕүҥ диэн ыҥырабын. Саха сахатынан кэрэ, махтал, таптал, эрэл. Салгыы истиэҕиҥ Антонина Гаврильевна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназия дириэктэри иитэр солбуйааччы, педагогическай наука кандидатын Гоголева Светлана Алексеевна. Үтүө күнүнэн күн коллегаларбыт, бастакы президент ситимин, үөрэҕиригэ ситимин кыттыылаах оскуолалара. Биһиги, биһиги бу кэнники бу ситим сөргүтүллүбүттэн педагогтар олус үөрэбит. Инники сайдыы торумнара оҥоһуллуо диэммит эрэнэбит. Уонна Уон сыллардаахха бастакы президент тэрийиитинэн буолбут бу хамсааһыҥҥа биһиги сүрдээх активнай кыттыыны ылбыппыт диэн этиэҕи баҕарыллар. Ол курдук биһиги коллегаларбыт олох чугастык саныыр дьоннорбут Майа гимназията, Чурапчы гимназията, Нам гимназията, Амма, Мүрү уолаттар гимназияларын кытта олус чугастык тутуһан үлэлээппит. Биһиги директор Николай Константинович манна бэйэтэ олох күүскэ үлэлэспитэ уонна бу директордары кытта олус үчүгэйдик алтыһан бу саҥа саҕахтары саҕалаабыттара. Билигин сөргүтүллүбүтэ наһаа үчүгэй. Онон биһиги бу кыттарбытыттан олус үөрэбит уонна инникибитигэр эрэллээхпит. Үрдүк үтүө дойду киҥкиниир киэҥ киэлитигэр, уһуга төбөтө көстүбэт, түгэҕэ төрдө биллибэт улуу курбуу көрүҥнээх, лоҥкур көмүс туораахтаах аан алахчын хотун иччилээх аҕыс салаалаах аал лук мас силигилии үүнэн чэчирээн ийэ килбэйэр киинигэр сириэдийэн турар эбит оҕолоор. Гимназия выпускниктарын иитиллэн тахсыбыт тапталлаах кыһаларыгар махталларын биир бэлиэтинэн Аал Луук маһы тэлгэһэлэрин килбэйэр киинигэр туруорбуттара. Аал Луук мас аан дойдуну кытта быстыспат ситиммитин, саха киһитин анааран көрүүгэ дьоҕурун туоһулуур. Олоҥхо үс дойдутун ситимниир Аал Луук мас үөрэххэ билиигэ угуйар үрдүк суолталаах. Гимназиябытын төрүттээччилэр Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар бастатан туран оҕо духовнай сайдыытыгар болҕомтолорун уурбуттара. Ол курдук гимназия 92 арыллыаҕыттан сайдыы концепцията олоҕурбута. Гимназия выпускнига сахалыы тыллаах-өстөөх, куттаах-сүрдээх, сахалыы төрүт өйдөөх-санаалаах, үс тылы тэҥинэн баһылаабыт, үрдүк сайдыылаах 21-ис үйэ киһитэ буолуохтаах диэн санаанан салайтаран, үөрэхтээһин культурнай эйгэтэ тэриллэн, күнтэн күн, сылтан сыл кэҥээн, дириҥээн иһэр. Гимназия ис хоһоонун торуман, сайдар төрдө силиһэ бэйэтин сайыннарар төл уйулгутун тута сылдьар ис кыаҕын арыйар дьоллоох оҕо саас эйгэтэ буолар. Эйгэ ис хоһооно күннээҕи олоҕунан, араас сайыннарар тэрээһиннэринэн, уопсай дьаһалларынан иҥэриллэр. Куорат условиятыгар сахалыы эйгэни тэрийии гимназия сүрүн үгэстэрин сыала-соруга буолар. Ол курдук иитэр үлэ программаларынан, программаларын проектарын чэрчитинэн гимназия төрөппүт, дьиэ кэргэн биир ситим диэн санаанан салайтаран тэрийиллэр. Саха омук культуратыгар олоҕуран, аныгы культура, искусство сайдыытыгар иитии-үөрэтии концепция, концепция сүрүн тутула буолар. Бүгүн аныгы кэм оҕотун киһи быһыытынан иитиигэ саха искусствота, чуолаан ойуулуур-дьүһүннүүр искусство суолтатын туһунан боппуруоска тохтуохпун баҕарабын. Гимназия арыллыаҕыттан төрүт культураны үөрэтии программатын чэрчитинэн оҕону утумнаахтык искусствоҕа сыһыарыыга соруктаах үлэ саҕаламмыта. Музейдарга, быыстапкаларга сылдьыы, автордары кытта көрсүһүүлэр, иһирэх кэпсэтиилэр тэриллэн саҕаламмыттара. 1999 сыллаахха гимназия бэйэтэ анал дьиэлэммитигэр художниктар союзтарын Национальнай художественнай музей көмөлөрүнэн оҕо музейнай киини арыйбыппыт. Үгүс персональнай тематическай выставкалар тэриллэн саҕаламмыттара. Ону таһынан художниктар айар мастерскойдарыгар, быыстапкалыыр саалаларга, музейдарга сылдьыы, музейнай интеграционнай уруоктар, интерактивнай дьарыктар, искусство эйгэтигэр киллэрэн үөрэтии ситиһиллибитэ. Гимназия тэрийбит быыстапкаларын темаларынан научнай-практическай конференциялар гимназия иһинэн, онтон куоратка кыттыылаах саҕаламмыттара. Индустриальнай Саха сирэ, тапталлаах куоратым, Жезуповская экспедиция уонна да атын бу быыстапкалар чэрчитинэн темаларга. Билигин оҕо музейнай киинигэр үс бастайааннай экспозициялаахпыт. Саха графиката, саха биллиилээх художниктарын портреттара уонна гимназия выпускниктарын төрөппүттэрин, автордар тус бэйэлэрэ бэлэхтээбит хартыыналара. Афанасий Николаевич Осипов, Афанасий Петрович Мунхалов, Владимир Семенович Карамзин, Юрий Васильевич Спиридонов уонна да атын саха биллиилээх художниктарын тустарынан үөрэххэ туттуллар киинэ уһуллубута, методическай альбом, комплекс оҥоһуллан тахсыбыта. Художник суруйбут хартыынатын кытта сирэй алтыһыы, дууһа кылын таарыйыы, кэрэҕэ угуйуу, уонна культура ситиһиитин иҥэринии буолар. Искусствоны киһи дууһатын науката диэн ааттыыллар. Кинини кытта алтыһыы сөпкө тэрилиннэҕинэ, оҕо уйулгутугар, дууһатыгар үтүөнэн дьайар, үтүө иэйии олохтуур. Былыргы гректэр эппиттэринэн, киһи санаата дууһаҕа иэйии аанынан киирэр. Художник айбыт обраһын, кини эйгэтин, кистэлэҥнэрин өйдүү үөрэннэҕинэ, оҕо тулалыыр эйгэтин, аан дойдуну сиһилии, толору өйдүүрүгэр көмө буолар. Онтон оҕо дууһатынан ылыммытын үйэ тухары умнубат. Бу аныгы кэмҥэ цифровизация үйэтигэр духовнай иитиигэ виртуальнай музей программалара үксээн тураллар. Оҕо хантан баҕарар киирэн көрөр, үөрэтэр кыахтанар. Ол да буоллар бу тыыннаах хартыынаны кытта алтыһыы, худуоһунньук бу айымньытын илэ көрүү соччонон сыаналанар, оруола үрдүүр, суолтата улаатар. Бу курдук бу гимназия иитэр үлэтин биир хайысхатын туһунан этэн аһардыбыт. Онтон бу хайысхаҕа биһиги коллегаларбытын кытта алтыһыыга бэлэммит. Тааттаҕа картина галерея баарын билэбит. Биһиги республика олохтоохторо. Биһиги кинилэри кытта эмиэ алтыһарга бэлэммит. Баһаалыста биһиэхэ киирэҥҥит ыалдьыттаан биһиги куруутун көрсөбүт, ыалдьыттары үөрэ-көтө. Ол курдук биһиги коллегаларбытын ити хайысхаҕа алтыһарга ыҥырабыт. Төрөөбүт төрүт тыл Төрөөбүт төрүт тыл Төрөөбүт төрүт ийэ тылбытын толору баһылыыр Үрдүк култуураҕа иитиллэн, үөрэтиллэн тахсар. Гимназиябыт, куораппыт, республикабыт кэскилин туһугар туруулаһар Аныгы үйэ бары саҥа саҕахтарын арыйсар аан дойду бэрт мэйилээхтэрин кытта алтыһар, киһи-киһи буолан, үүнэн-сайдан тахсар аналлаахпыт. Биллэн турар, аныгы үйэ саҥа сайдыы суолларын арыйар. Ол курдук оҕолор араас проектнай үлэлэри оҥороллор, саҥа таһымҥа тахсаллар. Биһиги гимназиябытыгар биир оннук проегынан «Школа жизни на севере» Уһук Хоту оскуолатын олоҕо буолар. Ол туһунан сырдатыаҕа Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын омук тылын учуутала, тэрийээччи педагог Анатолий Николаевич Чиряев. Үтүө күнүнэн, күндү коллегалар, конференция кыттыылаахтара. Икки тыһыынча сыллаахтан биһиги гимназиябыт биир бастакынан Уһук Хотугу оскуола олоҕо бырайыагы саҕалаабыта. Онуоха Үөрэх министиэристибэтэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет өйөбүл тирэх буолбута. Бырайыак салайааччыта социология билимин кандидата Анастасия Николаевна Божедонова. Бырайыак координатора Чирээптэр ааттарынан гимназиябыт англия тылыгар учуутала, омук тылын кафедратын сэбиэдиссэйэ Дора Егоровна Егорова. Бырайыакпыт сүрүн анала хотугу тыйыс тымныы дойдуга үөрэниэххэ, сайдыахха диэн оскуола оҕолоругар санаа уган бэйэтин дойдутугар бэриниилээх, сирин-уотун билэр, кыһалҕатын өйдүүр үрдүк таһымнаах идэни баһылаан, тыйыс эйгэлээх уһук хотугу дойдутугар үөрэнэр, үлэлиир бэлэмнээх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарыы буолар. Сыала Аан дойду киэҥ эйгэтигэр бары өттүттэн сайдыылаах, барыга бары бэлэм киһи иитиллэн тахсыахтаах. Биһигини кытта бииргэ алтыһан үлэлииллэр. Дьокуускай куорат биллэр-көстөр бастыҥ оскуолалара Хамаҕаттатааҕы саха-французскай оскуола, Николай Семенович Охлопков аатынан Намнааҕы гимназия, анал предметтэри дириҥнэтэн үөрэтэр Бэрдьигэстээх орто оскуолата, Сааскылаах Долган эбээн тыллаах оскуолата, Абый орто оскуолата. Маны таһынан Америкатааҕы Анкоридж куорат үрдүкү сүһүөх оскуолата, Станхолм, Лондон, Великобритания алын сүһүөх оскуолата, Австралиятааҕы Торуно куорат үрдүкү оскуолата, 12 номердаах Ямало-Ненецкэй автономнай округ оскуолата, Ханты-Мансийскай 14 номердаах оскуолата, Красноярскай кыраайтан бастакы нүөмэрдээх Дунинскай куорат оскуолата, Чукотскай автономнай округтан Рыткучи куорат орто оскуолата. Күн бүгүҥҥэ диэри бырайыакпыт маннык хайысхаларынан үлэлээн кэллэ. Үлэлии турар 2008 сылтан суруйсуунан, билсиһиинэн саҕаламмыта. 2009 сылтан хотугулуу таҥаһын сабыы, чинчийии, үөрэтии, англия тылынан научно-практическай конференция ыытабыт. 2010 сыллаахтан спорт хотугулуу көрүҥнэригэр күрэх ыытыллыбыта. 2011 сылтан бөҕү наардааһын акция тэриллибитэ. 2013 сылтан араас предметтэри алтыһыннаран олимпиадалар ыытыллыбыттара. 2014 сыллаахтан англия тылыгар куйаар ситиминэн олимпиада, эко-сумка, муус оҥоһук фестиваллара ыытыллыбыттара. 2016 сыллаахха Анкоричка, Аляскаҕа, Америкаҕа нуучча тылыгар олимпиада, скайпынан кэпсэтии, алтыһыы тэриллибитэ. Онтон билиҥҥи былааммытыгар үөрэнээччилэри хардарыта алтыһыннарыы сыала-соруга турар. Инникитин проекпыт ис сэһэнэ сайдарыгар араас партнердары, кыттааччылары ыҥырабыт. Онон истибиккитигэр иһин барыгытыгар махтанан туран, бука барыгытын бырайыакка кыттыһын, кыттыһан эбии саҥа саҥаалары киллэрэн күүс-көмө өйөбүл тирэх буолуоххут диэн эрэнэбит. Истибиккит иһин махтал. Сылгы биһиэхэ куйаар ситиминэн холбонно Андрей Савич, бөлүһүөпүйэ билимин доктора, физико-математическай билим хандьыдаата, хаапыдыр репетиция. Онон баһаалыста тылы биэрэбит Андрей Савичка. Андрей Савич, баҕаласта микрофоҥҥутун холбугут дуо? Үтүө күнүнэн туох бэрэ бу кэпсэтиибит бу хаҕа хаҕаланна дуу эбэтэр бара турар мин бу хойутаан киирдим ээ занятием буолан билигин мин секционер олоробун дуу эбэтэр хайдах баристаҕыт дуу Баристэбит аһаа. Баристаҕыт төһө туох хата маннык кэпсэтии буолара сүрдээх наадалаах дии саныыбын. Ол гынан баран ханнык баҕарар кэпсэтиигэ биллэн турар кыһалҕа диэн, нууччалыы эттэххэ проблема диэн баар буолуохтаах. Проблема өйдөммөт, проблема чуолкайдык быһаарыллыбатах буоллаҕына, ханнык даҕаны кэпсэтии туһата суох диэх олорон биир бэйэм өйдөөхпүн, биир бэйэм оннук санаалаахпын. Дьэ ол онно мин санаабар хаама улахан проблема бу эдэр ыччат. Эдэр ыччат кыһалҕата, эдэр ыччат проблемата диэн, биллэн турар, халалта өттүттэн бу кыһалҕаны оччо-бачча баҕар эппэттэр буолла, барыта биһиэхэ үчүгэй, былааннаммытын курдук баран иһэр эҥин диэн курдук санаалар инники көҥү куруук бааллар, ол дьиҥинэн куһаҕана суох. Ол гынан баран биһиги оҕолорбут олоххо ситиһиилээх тугу эрэ холобура баҕарбыттарын ситиһэр кыахтаах диэн холобура санаанан халайтарар буоллахпытына биллэн турар инники күөҥҥэ кыһалҕаны таһаарыахтаахпыт проблеманы эрдэ. Онутон бу биһиги билиҥҥи олорор кэммит биир хаамай улахан биир өттүнэн кыһалҕата иккис өттүнэн үтүөтэ диэн киһи өйө санаата бу компьютернай систиэмэлэри үөскэтэн билигин интеллектуальнай систиэмэлэр баар буолан эрэллэр. Бары бэккэ билэҕит, оттон киһи олоҕун остуоруйата көрдөрөрүнэн киһи үлэлээх-хамнаах киһи буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу киһи аймах хайдыыта бу киһини чэҥкиччи үлэттэн хайдах эрэ туора тутан кини оннугар ханныгар интеллектуальнай систиэмэлэр үөскээннэр киһи оннугар үлэлиэхтээхтэр диэн курдук санаа инники күөҥҥэ куруук сылдьар. Дьиҥинэн ылан эттэххэ, ото киһи үлэттэн тэйэн хааллаҕына биллэн турар киһи буолара хаарбах. Инньэ гынан буоллаҕына, итинтигэбит сибилиҥҥи кэмҥэ сүрдээх күүскэ дьайа турар. Эбдэ. Бу компьютернай систиэмэлэр киирэннэр, эдэр ыччат туохта наһаа түргэнник ону баһылыыр, ити биир өттүнэн наһаа үчүгэй көстүү. Ол гынан баран, киһи эмэх эмиэ олоҕун уопута көрдөрөрүнэн киһи өйө-санаата аҥаардасыы баран хааллаҕына, фантазия наһаа күүскэ таххар. Эбдэ. Ону буоллаҕына эмиэ бу маннык айан айыллан хаалбыт хайысха баар наука диэн ааттаах. Ханнык баҕарар наука икки тирэхтээх буолар биир өттүнэн учуонай төһө баҕарар фантазиялыан сөп, төһө баҕарар өйүн-санаатын сайыннарыан сөп. Иккис өттүнэн вопрос үөскээн таххар. Бу учуонай өйө-санаата, фантазията олоххо төһө, төһө чугаһый, олоҕу төһө чахчылаахтык көрдөрөрүй диэн боппуруос. Ол ону наука иккис тирэҕэ эксперимент, опыт, практика көрдөрөр. Инньэ гынан учуонай киһи төһө даҕаны фантазиялаабытын иһин мээнэ-мээнэ баран хаалбат, тоҕо диэтэххэ олох практиката кини хайдах өйдүүрүн-саныырын барытын үчүгэй баҕатык быһааран биэрэр. Оттон бу компьютернай реальность диэн билигин этэллэр, ол оннукка киирбит киһиэхэ дьэ сүрдээх ыарахан. Эбдэ туох да оннук хонтуруол суох, кини этэргэ дылы бэйэтин ис эйгэтин туоҕа баар чахчыта үөскээн хаалар, ол гына кини хайдах баара этэргэ дылы сари буох буолан хаалар. Туох даҕаны кини өйө-санаата хайдах үлэлиирин хонтуруол суох. Инньэ гынан биир үрдээх улахан кыһалҕа итини кытары ситимнээх. Холобура, ол оннук эйгэҕэ киирбит киһи бириэмэтин хонтуруоллуура сүрдээх ыарахан. Ити эҥин-эҥин араас оппуруостар эҥин баҕа ыытыллаллар, онно көрдөрүллэринэн оҕо холобура кылгас баҕайы наһаа уһун кэми компьютер иннигэр ыытан баран Бэйэтин тугаты кыайан өйдөөбөт. Ээ, аҕыйах баайы кэм олордум дии саныыр. Дьиҥинэн буоллаҕына, наһаа элбэх түөрт, биэс, алта чаас буолуон сөп. Инньэ бу оҕо иитиитигэр, оҕо олоҕун оҥостуутугар таах туох да наһаа улахан кыһалҕаны оҥорор биир өттүнэн кини бириэмэтин сүтэрэр, бары бэккэ билэҕит сууккаҕа сүүрбэ чаас баар, онтон холобура туох баар көҥүл бириэмэтин барытын компьютер иннигэр ыытар буоллаҕына, бу оҕо кэскилэ кэхтиэн сөп. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына, өйүн-санаатын хонтуруоллуур кыаҕа суох. Төһө сөпкө токкуйдуура, төһө сөпкө былаанныыра, ону кини компьютертан кыайан ылбат. Дьэ итинник кыһалҕалар үөскээн таххаллар. Ити биир өттө. Аны буоллаҕына, былыр-былыргыттан киһи аймах наһаа үчүгэйдик билэр кыһалҕата диэн бу эдэр киһи туох даҕаны сүрдээх улахан энергиялээх хахалыы эттэххэ сүрдээх да туох даҕаны холобура эдэр дьон диэн этэллэр бу уон биэстэриттэн сүүрбэ түөрт саастаах дьон ис кыахтара наһаа улахан эбэт буолан араас кыһалҕа барыта үөскээн таххыһынар. Ол ону Бремен куорат профессор, университетын профессора этэн турар үллэр хабах диэн ааттаан турар. Киһи аймах олоҕун остуоруйатыгар бириэмэттэн бириэмэҕэ ханнык эрэ омуктарга эдэр дьон ахсаана туох да наһаа мискүллэн таххар. Отут бырыһыаҥҥа тиийэр эбит. Дьол оннук буоллаҕына, туох да улахан кыһалҕалар үөскээн тахсыахтарын сөп эбит. Бары бэккэ билэҕит, уон үһүс, уон иккис үйэлэргэ чума диэн ыарыы туох даҕаны элбэх киһини кырыйан турар. Ол иһин буоллаҕына, католическай таҥара итэҕэл аҕалаатар аҕалаата киһи Иннокентий Восьмой диэн киһи бу дьахталлар оҕолорун олох түһэттэриэ уһуохтаахтар диэн ыйаах таһааран турар. Дьэ ол ону истэннэр, ол кэнниттэн төһө эрэ кэм ааспытын кэннэ бу Испанияҕа туох да наһаа элбэх 30 бырыһыантан ордук эдэр дьон үөскээбиттэрэ. Инньэ гынан бу дойду халалтата улахан кыһалҕаҕа киирбитэ. Хайдах гынан бу биһиги мантан таххабыт диэн. Уонна эдэр дьоннору бүтүннүүтүн ити кэлин бары бэккэ билэҕит историяттан конкистадордар диэннэр. Баран Америкаҕа барыларын ыыппыттара. Ол тиэннэр кинилэр инка культуратын, инка цивилизациятын суох оҥорбуттара. Онон итинник киһи олоҕун устуоруйалары итинник түгэннэр бааллар. Итини мин эһиэхэ кэпсиирим тоҕо? Тоҕото диэн бу эдэр дьоннор энергиялэрэ, сүрдэрэ наһаа улахан эбэт буолан ону халайар сүрдээх ыарахан. Ону биллэн турар эдэр киһи бэйэтэ дьигинэн халайыахтаах. Ол сүдү улахан энергетикини хайдах гынан миэстэтигэр турарый? Биллэн турар туох да сүрдээх ыарахан сыалы-соругу бэйэтин иннигэр туруорар буоллаҕына, оччоҕуна эрэ кини олоҕун үчүгэйдик оҥостуон сөп. Хомойуох иһин холобура иитии үөрэтии такайыы үлэтэ үчүгэй баатык тэриллибэтэх эбит буоллаҕына, туох да наһаа элбэх кыһалҕалар үөскээн таххаллар. Преступление диэн эҥин бөҕө буруйу оҥоруу бөҕө. Саха аймах улахан дьонноро холобура Ойуунускай этэн турар оҕо иитиини барбатаҕына киһи буолбат диэн. Ол кыһалҕа наһаа улаханнык турар иһи билигин. Ити кыһалҕа кэм кэрдии ааспытын кэннэ сүтэн хаалбат. Һин биир төһө да киһи сааһырбытын иһин ити кыһалҕа һин биир киһини тута сылдьар. Бары бэккэ билэҕит, эрдэ. Эдэр дьоннор тас көссүүлэринэн ааһырбыт дьоннортон уратылаахтар, эрдэ. Чүөчэлэр төһө да кырыһыалайдарын иһин таалиялара уһуох биһэн аастаахтар. Тоҕо? Кытаанах боппуруос, эрдэ. Тоҕо уон аҕыстаах кыыс курдук буолбатый? Тоҕо диэтэххэ эмиэ ити кыһалҕа турар. Мин биирдэ токуйдаан көрбүтүм ээ, хайдах мин аһыыбыный диэн. Токуйдаан көрбүтүм мин мас кэрдээччи киһи курдук аһыыр эбиппин. Ол гынан баран ол аһаабыт аһым энергиятын кыайан таһаарбаппын. Оччоҕуна ыйааһыным эбиллэн киирэн барар. Ону этэллэр сахарный диабет номер два диэн. Онтукубут оннук диабеттаах киһи дьараакабай ыарыыгын барыларыгар усулуобуйаҕа тэрийэн биэрэр. Ону барытын өйбүттэн-санаабыттан билэбит гынан бараммыт кыайан быһаарбаппыт. Ити аата бу быыкайкаан хаассан, эдэр хаассан киһи кыдьыар диэри кыһалҕаҕа сылдьар. Ону кини хайдах быһаарыан сөбүй? Ол туһунан биһиги сахалар биир уһулуччу улахан өйдөөх киһибит Өссүөнтүй Мординов наһаа үчүгэй баайтык этэн турар. Бу эдэр ыччат хайаан да бэйэтэ бэйэтин иитиниэхтээх диэн. Ол аата кини тугуй билиитин-көрүүтүн, өйүн-санаатын, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһарын куруук тута сылдьыахтаах. Ол гынан баран ити тутах диэн. Тоҕо тутаҕый? Тоҕо диэтэххэ кини хайаан даҕаны бэйэтин куһаҕан өрүттэрин кытары хайаан да куруук охсуһа сылдьыахтаах. Ити биирэ. Иккиһинэн, иитии, үөрэтии, такайыы үлэтигэр аҥаардас өйдөөһүн диэн олох тутах. Тутаҕа диэн тугуй? Күдьүһэ суох. Кини өйдөөтөҕүнэ хайаан даҕаны тус бэйэтигэр Суох үгэс үөскэтиэхтээх, үтүө үгэс үөскэтиэхтээх. Эмиэ холобурдаан этиим. Холобура киһи барыта, эдэр оҕо барыта бэккэ билэр. Сарсыарда аайы зарядка оҥоруохха наада диэн. Бу туһалаах. Ол гынан баран зарядка оҥорор оҕо аҕыйах. Тоҕо диэтэххэ, бу оҕо бу билиитин, бу өйдөөбүтүн бэйэтин үгэһигэр кубулуппатах. Онон киһи чахчы киһини инники күөҥҥэ тутар эбит буоллаҕына, хайаан да тус бэйэтигэр үтүө үгэс оҥостуохтаах. Оннук эрэ киһи инники күөҥҥэ барар. Уонна үһүс түгэн эппит түгэнэ өссө Бординов эппит түгэнэ бу үлэ уонна үөрэх тэбис тэҥҥэ тутуллуохтаах. Аҥаардас үөрэх киһи киһи кыайан хайдыбат, кыайан киһи тиийбэт. Дьэ бу үс түгэни холобура инники күөҥҥэ туттахпытына биһиги кэскилбит саха аймах кэскилэ кэҥии этэ диэн холобура итинник өйдүүбүн бу кыһалҕаны. Ити буоллаҕына бары битигэр сыһыаннаах оҕолорго, эдэр оҕолорго эрэ буолбатах бүтүннүүбүтүгэр, кырдьаҕас да дьоҥҥо, эдэр да дьоҥҥо бары өйбүтүн-санаабытын түмэн итинник дьаһаннахпытына саха аймах кэскиллээх буолуо дии саныыбын. Дьэ уоннаттан киһи кэпсээтэҕинэ дьигинэн сүрдээх элбэх, ол гынан барыттан мин элбэх бириэмэҕин ылыахпытын баҕарбыт боруос сичи кыһалҕаҕа, проблемаҕа эһиги өйгүтүн санааҕытын хайыһыннарыахпын эрэ баҕаран итиннигэ этэбин. Махтал! Оннук. Махтал эйиэхэ, Андрей Савич. Сөп. Бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр республикабыт араас улуустарыттан оскуолалар кыттыыны ылаллар. Онон маҥнайгыннан мин тылы биэриэхпин баарабын. Аксентий Егорович Мординов аатынан Таатта лицейин учууталларын методическай холбоһуктарыгар Оксана Прокопьевнаҕа кинилэр темалара төрөөбүт төрүт тылбыт төлкөтө. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн Ил Дархан кыһаларын учууталлара, ыалдьыттара Андрей Саввич бу биһиги бары биир кыһалҕаҕа кэлэн олоробут. Төрөөбүт төрүт тылбыт төлкөтө хайдах түстэммитий даҕаны оннук салгыы хайдах сайдыахтааҕа хайдах олоххо киирэн, киһи быһыытынан иитиллэн тахсарбытыгар, эйгэ үөскээн тахсарыгар биһиги биир сомоҕолуур күүс буолабыт. Ол курдук мин бу Өссүөнтү Модинов аатынан Таатта лицейин саха тылын уонна литературатын учууталларын холбоһуга кэлэн бу олоробут. Аттыбар бу Полина Сергеевна Баланова, Лидия Петровна Аргунова уонна Прокопий Васильевич Борисов биһи төрдүөн бу кыһалҕаланан кэлэн олоробут диэххэ сахалыы-махалыы. Дьэ туохха кыһалҕаланан кэлэн олоробутуй биһиги? Бастатан туран биһиги Учууталлар уруок биэрэбит дии, бары уруок биэрэбит, отчуот көрдүүллэр уонна күннээҕи кыһалҕаларга үтүрүйтэрэммит биһиги олохпут суолун биир тутулун умнан кэбиһэбит. Ол онно оҕолорбут уонна дьиэ кэргэн биһини тулалыыр эйгэҕэ общество ны кытта дьүөрэлии үлэ-хамнас сыыйа-баайа бара турар. Холобура, Таатта улууһугар иитэр, үөрэтэр эйгэ баар. Манна бастатан туран саха итэҕэлэ. Биһиги саха итэҕэлигэр туохха эрэ итэҕэйэр эрэ буоллахпытына, хамсааһын дьайыы барар. Оннуттан биһи бэйэбит кыахпытынан баҕалаах маска ыттар, онтон биһиги бэйэбит тэтиммитинэн сахалыы, таатталардыы Олоҥхоҕо тирэҕирэн олоҥхону ырытар ырытан хас биирдии киһи учуутал, үөрэнээччи бэйэтэ олоҥхолуур сатабылын сайыннарабыт. Ол барыта удьурҕай диэн бөлөххө киирэн туох Биһиги манна туохтаахпыт көрдөрөр тэриллээхпит, ону иннэ көҥүллэ биэрин эрэ биһиэхэ демонстрацияҕа көрдөһөбүт. Дьэ ол удьурҕай бөлөххө биһиги үлэлээбиппит 10 сыл буолла. Ол 10 сыл тухары олоҥхобутун тутан кэллибит. Салгыы биһи таҕыстыбыт уран тыл. Уран тылга биһиэхэ бу барыта Хеттуонтан тахса суруйар, айар дьоҕурдаах дьоннор бааллар. Кинилэр бэйэлэрэ Оҕолуун, уруулуун туспа кинигэ таһааран, Уран тыл диэн улуустааҕы түмсүү баар. Ол Уран тыл түмсүүгэ бары хоһоон суруйабыт. Хоһоон суруйан баран айбыппытын олоххо киллэрэн, кинигэ оҥорон барыта отучча кинигэ таҕыста үһү. Бу кинигэбитин дьэ аһалгыы сайыннарабыт. Искусствоны кытта дьүөрэлиибит. Уол онно холобура хоһооммут туохха доҕуһуолланан, музыка дорҕоон доҕуһуолланан киэҥ куйаарга көттө. Дьэ онтон туох сайынын сайынын умсулҕан бүтүн республикатааҕы литературнай лааҕырдаахпыт. Сайыны кыһыннары Арсентий Егорович Мординов эппитин курдук кыһыны хаарынан, сайыны самыырынан билэбит. Ол курдук сайын буоллаҕына туох лааҕырдыыбыт. Бу лааҕырга республикаттан барытыттан кэлэннэр дьарыктаналлар. Музейдарга бээлэрэ туспа үөрэҕирии айан суолунан тэтимнээхтик айанныыллар. Дьэ, ити курдук холобура биһиги туох кыһалҕалаахпытый? Оҕолорбут били ЯГН-га директора эппитин курдук, оҕолорбут наһаа нууччатымсыйдылар диэтин дии. Ол онно сайдыы тэтимэ диибин, сайдыы ирдэбилэ. Сахалыы наһаа үчүгүйдүк саҥарар оҕолор бааллар, онтон нууччалыы эмиэ саҥараллар, омуктуу эмиэ саҥараллар. Ол онно Биһиги холобура үлэлиэхтээхпит сыыс тылларга, тылы байытыыга уонна бу оҕолор сатаан сахалыы бэйэлэрин санааларын сайаҕастык сайа этэллэригэр. Онон бытархай кыһалҕалартан саҕалаатахпытына салгыы бары ситиммит быстыбакка бу Олимпиада эрэ буоларын кэминэн көрсүбэккэ, үлэ барыта тэтимнээхтик барарын биһиги биир тиһиккэ киллэрэн, наһаа үчүгэйдик салгыы үлэлиэхпитин наада диэн этии киллэрэбин. Салгыы үлэбит опытыттан Полина Сергеевна кэпсиэҕэ. Үтүө күннэр. Биһиги төрөөбүт тылга оҕону үөрэтии эйгэтин хайдах тэрийэбит диэҥҥэ биһиги иитэр оскуола иитэр үөрэтэр үлэтин хайысхатын сүрүн хайысхатын биһиги оскуолаҕа ыытыллар араас тэрээһиннэргэ үөрэх үөрэх төрөөбүт тыл бүтэн хаалбатын туһугар биһиги араас олимпиадаларга кытыннарарбытыгар аан маҥнай биһиги туох кыһалҕа киирбиппит. Орто сүһүөххэ ордук уол оҕону биһиги харахпыт далыттан сүтэрэн кэбиһэбит. Кинилэр биһиэхэ улаатан бараннар туох даҕаны нууччалыы эттэххэ активноһа суох, көҕө суох, салгыы үөрэнэр баҕата ыччыыр кэмигэр биһиги кэмин отун арыый интэриэс интэриэһинэй буоллун диэммит сүүрбэччэ сыл тухары уолаттарга эрэ анаан бэһистэн ахсыска дылы орто сүһүөх уолаттарга Уолан диэн турниры ыытабыт. Ол турнирбыт буоллаҕына биһиэхэ оскуолаҕа оскуолаттан биирдии оҕону түмэбит оскуолалартан ыытыллыбыта оттон үгэскэ кубулуйда. Быйыл биһиги маны оттон арыый бу пандемиянан сибээстээн дистанционнай ньыманан ыытыахпыт диэммит былааннаабыппыт. Онно эмиэ эһигини холобура көхтөөхтүк кыттыахтара диэммит сирэйиттэн буолбакка, арыый куйаар ситиминэн арыый киэҥ хабааннаах буоллун диэммит былааннаабыппыт. Онно эмиэ биһиги алтыһыахпыт диэн эрэнэбит. Салгыы биһиги оҕолорбутун онтон араас олимпиадаларга ханнык баарар оскуола буоларын курдук тыл олимпиадатыгар төрөөбүт тыл, литература, төрүт култуура олимпиадалары кытыннарабыт. Олор араас таһымнаах научнай-практическай конференцияларга, ааҕыыларга кытталлар ситиһиилээхтик. Онно биир төрүтүнэн буолар оттон этэргэ дылы оскуола биир ситим үлэлиирэ. Тут биһиги оскуола иһигэр төрөөбүт тыл күнэ диэни төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтэ диэн ааттааммыт сыл аайы ыытабыт. Бу айымньы бу үлэбитигэр биһиги оҕолор, учууталлар, хас биирдии учуутал барыта кыттар. Дьэ бу манна салгыы биһиги былыргы өбүгэ оонньууларын олоххо киллэрэбит уонна ааҕыылары, оонньоон көрдөрүүлэри, оҕо аахпыт айымньытын бэйэтэ олоххо оонньоон көрдөрдөҕүнэ оруолларынан үллэрэн бастакы улуустааҕы форум ыыппыппыт. Ити курдук салгыы тылы биэриэхпин баҕарабын Лидия Петровнаҕа. Үтүннэн уус-уран ааҕыы диэн уруок таһынан эбии дьарык буолар. Манна саха тылын учууталлара, төрүт культура учууталлара бары оҕолору дьарыктыыбыт. Уус-уран тылы кытта дьаныардаах үлэ түмүгэр оҕо айымньы сүрүн санаатыгар, ис номоҕор дириҥник киирэр, суруйааччы өйүн-санаатын, иэйиитин үллэстэн, тиэкис хас биирдии тыла, ойуулааһыннара, образтара киниэхэ тус бэйэтигэр тиллэн, суолталанан бараллара Тиһэҕэр кини айымньыга ойууланан олоҕу автор хараҕынан көрөр кыахтанар. Дьарык сыалынан буолар. Оҕо дьоҕура аһылларын, кэрэни кэрэхсиир, улаатарын, айымньы ис хоһоонун өйдүү, тыл суолтатыгар хайдах этиллэрин болҕомто уура үөрэниитин ситиһии. Бу дьарык көмөтүнэн оҕо уус-уран тыл кэрэтигэр умсугутуу, хоһоонноохтук ааҕарын ситиһии буолар. Иннигэр толлубакка, турукка киирэн ааҕарыгар үөрэтэбит. Бэйэбит лицейбит иһинэн буоллаҕына, уус-уран ааҕыыга дьарыктанар оҕолорбутугар Дуолан диэн бөлөхтөөхпүт. Араас таһымнаах куонкурустарга, ааҕыыларга, фестивалларга кинилэр кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Кынаттанан культура эйгэтигэр туттарсан үөрэнэ, үлэлии сылдьар элбэх выпускниктардаахпыт. Дьэ, ити курдук түмүктээн эттэххинэ, бу музейнай педагогика диэн эмиэ хас биирдии оскуолаҕа баарын курдук, тугу үлэлээппитин, тугу тыыммыппытын барытын тиһэн иһэбит. Уонна түмүгэр биһиги бэйэбит эрэ оскуола иһинэн буолбакка, олохтоох тэрилтэлэри кытта, нэһилиэк дьаһалтатын, улуус дьаһалтатын кытта, улуус үөрэҕириитин салалтатын кытта ситимнээхтик үлэлиибит. Ол курдук бу соторутааҕыта Дьокуускайдааҕы Уран тыл диэн бырайыакпытынан өс хоһооннору, чабырҕахтары, тылы байытыы, өйтөн суруйуу, үлэ көрүҥнэрэ түмүктээтибит. Салгыы биһиги тылы биэриэхпин баҕарабын. Киринскэй аатынан Амма гимназията нууччалыы тыллаах оскуолаҕа саха тылын үөрэтии Наталья Константиновна Рязанская уонна Мария Дмитриевна Ноговицына. Күндү биир идэлээхтэрбит, төрөөбүт төрүт тыл туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар сүбэ мунньах кыттыылаахтара. Биһиги буоллаҕына бүгүн оттон Мария Дмитриевналыын дьиҥэр олох олох атын хайысханан бэлэмнэммит эбиппит. Ол гынан баран бу Андрей Саввич Андрей Саввич тылын истэммит, санаатын истэммит, кини холобура бу төрөөбүт төрүт тылга кыһалҕа уопсайынан кэпсэтиэххэ наада эбит диэммит бэйэбит эмиэ буоларын эрэммит тута сүбэлэстибит сөп. Аны холобура биһиэхэ лицейгэ кылааспыт иккиһэ нуучча тыллаах уонна саха тыллаах, оттону арааһа бары бэркэ диэн билэргит буолуо. Биһиэхэ нуучча тыллаах кылаастарга саха тылын иккис кылаастан 11 кылааска бу үөрэтэбит. Сөп. Онно оттон сүрүн биһиэхэ тааспыт биир, аҕыйах диэн биһаныыбыт уонна чопчулаан этэрэ буоллахха саха тылын кэпсэтии тылын курдук үөрэтэбит. Онтукабыт эмиэ тутук кыһаныыбыт. Биһиэхэ холобура литературабыт чааһа эмиэ суох. Ити иккис уонна былаана онно былаана туох диэн этэриннэрбит. Онус уонна 11 кылааска биһиэхэ үчүгэйдик суох. Онтукабыт эмиэ биһигини наһаа атахтыыр. Төрдүһүнэн буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Холобура, Истэр буолбатах дии, билиҥҥи кэмҥэ төрөппүт оҕотун тоҕо нуучча кылааһыгар үөрэттэрэ биэрэрий? Тоҕо диэтэххэ, кини саха тылын үөрэтиэн баҕарбат, ыарахан диир да, предмет быһыытынан чэпчэкитик барыан баҕарар. Онтон биһи холобура начальнай да кылаас учууталлара, оннуттан биһи бэйэбит даҕаны сүрүн баҕабыт диэн бу биһи саха оҕото төрөөбүт төрүт тылын билиэхтээх диэн да. Ону биһи холобура бэһис кылааска оҕолор кэллэхтэринэ наһаа барыттан туох буолбатах, түргэнинэн буолбакка, ол гынан баран син биирдиилээн, иккилиилээн оҕолор төрөөбүт тылларын үөрэтиэхтэрин баҕарбат буолааччылар. Ол аата оҕо баҕата буолта. Аны биһиги оттон саамай сүрүн болҕомто оҕо баҕатын хайдах гынан уһуннарабыт диэн ол тула биһиги эбит. Уонна оттон сүрүн кыахпытын, сүрүн туохпутун үөрэтииттэн онно туһаайабыт. Оҕо нууччалыы тахха мотивациятын уһугуннарар гына да, баҕатын уһугуннарар гына. Онуттан син туох сылбыт ситиһиилээх диэн өттө кэнники бу сылларга биһиги сыаналыыбыт. Биһиги 2004 сылтан бу саха тылын государственнай тыл быһыытынан үөрэтэбит. Аны бастаан үөрэтэрбитигэр буоллаҕына итинник кыһалҕа улахан этэ дии саныыбыт. Онтон кэлин буоллаҕына арыый даҕаны бу билиҥҥи кэм төһө даҕаныттан 21 үйэ оҕото саха тылын наһаа улаханнык бан эрэр кэмигэр диэххэ да, биһигиттэн ити кыһалҕа биһиэхэ арыый намтаата дии саныыбыт. Оҕолорбут буоллаҕына холобура бэһис кылааска баҕарбат буоллахтарына тохсуска, онуска, 11-искэ төрөөбүт тылларын үөрэтэр баҕалара хайдах эрэ ыһыктар уонна литератураҕа холобура биһиэхэ онуска 11-искэ учебник суох, ол иһин буолан литератураҕа биһиги бэйэбит эмиэ оттон чаас чааспытын онно биэрэн үөрэтэбит да. Сөп, онно сүрүн туох маннык туох тутулбутта үс туох били үс ити тиит диэн этэллэр ол курдук биһиэхэ оҕо төрөппүт уонна учуутал көбүс-тэҥҥэ үлэлээбиппитинэ ситиһии кэлэр диэн түмүктэтэллибит сөп. Ол туһунан билигин бэйэтин санаатын, бэйэтин опытын кэпсиэҕэ Мария Дмитриевна. Үтүө күнүнэн. Олус долгуйабыт, өр кэтэспит темабыт тын арыйаммыт кэпсэтэ, сүбэлэһэ олорорбут олус үчүгэй. Маннык президент оскуолаларын ситимин икки ардыгар кэпсэтии буолбута дьиҥэ ырааппыт буолуон сөп эбитэ буолуо. Так, билигин дьэ бэйэ-бэйэбитин билсэммит, көҕүлэһэммит, ким туох тыыннааҕын хайдах нууччалыы да тыллаах оскуолаҕа саха тылын, төрөөбүт тылы үөрэтэрбит диэн улахан кыһалҕаҕа ыллараммыт, сүбэлэһэрбит тыҥаан кэллэ диэн үөрэбит. Биһиги манна бастакытынан нуучча тыллаах кылаастарга бастакытынан оҕобутун төрөөбүт тылыгар төнүннэрэн өбүгэбит сиэрин-туомун ылыннарар кыһалҕалаахпыт. Кинилэр нууччалыы кэпсэтэннэр бэйэ-бэйэни көрдүөр уонна төлөпүөн оҕолоро буоланнар тэйэн хаалбыттар. Манна бастакы төрүөтү биһи төрөппүт улахан оруолу оонньуур диэн этэбит. Төрөппүт дьиэтигэр оҕотугар саҥарар эйгэни тэрийбэт буоллаҕына, биир учуутал биир чааска 4 мүнүүтэ түөрт төһөнү ситиһиэҕэй? Ол куорат оскуолаларыгар уонна атын да гимназияларга хайдах турарын билиэхпитин, истиэхпитин баҕарабыт. Маны биһиги бэйэбит кыахпытынан, көрүүбүтүнэн оҕолорбутугар араас күрэхтэһиилэри тэрийэ сатыыбыт. Нуучча тыллаах кылаастарга холобура сахалыы хоһоон этиитин күрэҕэ уонна таба суруйуу, истибиттэн суруйууга эмиэ күрэхтэри ыытан көрөбүт. Так, лексикаҕа төннүннэрэ сатаатахпына кинилэр онтон олох ыраахтар. Ол иһин буоллаҕына бу нуучча тылыттан сылтааммыт биһиги Онтуларбыт оҕолорбут уруокпутугар нуучча тылыттан туруору тылбаас оҥорон кэпсэтэ сатыыллар. Саха тылын доруогар нууччалааннар биһигиттэн бу тыл хайдах сахалыы этиллэрий диэн өрүү ыйыталаһаллар. Иннинэн биир төрөөбүт тылбыт уруогун үөрэтэ турарбыт дуу, тылбаас уруогун биэрэ турарбыт дуу, эмиэ кыайан сорох түгэҥҥэ биллибэт. Ол иһин биир төрөппүттэри кытта ыкса сибээстээхтик үлэлии сатыыбыт кыах баарынан, соло суох диэн буолар. Эрээри Холобура, бүгүн үөрэппит тылгын баран төрөппүккүттэн ыйытаар диэн бастакы чинчийиилэргэ холонноробут. Бу тыл суолтатын төрөппүт билбэт буоллаҕына, оҕо усталтан истэн баран төрөппүтүн дуу, эбэтин дуу кытта баран кэпсэтистин диэн. Урукку кэмнэргэ оҕолор үөрэ-көтө ыыталлартан бу билиҥҥи кэмҥэ кэтээн көрдөххө, ол мониторингмыт кыаллыа суох курдук. Тоҕо диэтэххэ, оҕо эрдэттэн төрөппүтүн көмүскүүр. Мин төрөппүтүм итини билбэт, ити тылы билбэт. Оччоҕуна хайдах гынабытый? Учуутал эрэ саҥарар уонна манна кылааска кэлэн миигин кытта кини кэпсэтэр буоллаҕына, ити тылбыт кыайан олоххо киирбэккэ умнуллан хаалыа буоллаҕа дии. Бара сатааммын оҕолорго били тылдьыт оҥотторо сатыыбыт. Мин умнубут мин умну мин төрөппүтүм уонна мин умнубут тылым диэн олоххо туттубат тылым диэн бу тыл ону оҕолор үчүгэй бааттык төрүөтүн булаллар аа биһиги билигин ынах ииппэппит сылгыбыт суох уонна бу тыллары хантан билиэхпитий диэн холобура итиччэтигэр тэйии барбыта арыллан тахсар аны бу тыа географическай терминнэр ааттара сахалыы аппа буоллун, буллар буоллун, холоон буоллун ону билбэттэр. Ол ити кыһалҕабыт наһаа Ити сорох оскуолалары опыттарын истэммит биһиги эмиэ манныктары ыытааччыбыт. Ыһыахча саамай сүрүн сиэрбит туоммут ыһыах сылын аайы ыытыллар. Былырыын пандемиянан сибээстээн ыытыллыбата. Итиннэ көрөбүт биһиги дьэ сахалыы тыыннаах оҕо сирэйэ-хараҕа хайдах уларыйан кэлэриэн кэлэрин, таҥныан баҕарбыт оҕо дьиннээх куттаах оҕо сахалыы толору таннан кэлэрин, онтон муна-тэнэ сылдьар киһи оттон таҥаа-саба тиийбэккэ, танныбакка, суолталаабакка хаалан көстөр буоллаа дии. Аны сэтинньигэ Байанай ыйын ыытабыт. Маны кыах баарынан дьэ булка сыһыаннатан, чугаһатан, араас күрэхтэргэ уот оттон, билиҥҥи оҕо уот оттору да сатаабат, кутааны оттубат сатаан. Так, инньэ гынаммыт биһиги төһө кыах баарынан тэрийэ сатыыр буоллахпыт. Төрөппүт викторинатын тэрийэбит. Төрөөбүт тыл сурук бичиҥ күнүн көрсө. Онно төрөппүт кыттыыта, нуучча тыллаах кылаастан кыттыыта аҕыйах. Онтон саха тыллаах кылаастан кыттыыта син элбээн иһэр ахсаана. Ити аата туох эмит баарды баар буолар буоллаа дии ба. Инньэ диэммит үөрэбит. Аны лексикаҕа болҕомтобут бураммыт орто кылаас үһүс, төрдүс уонна бэһистэн ахсыс кылааска дылы улууска саха тылын олимпиадатын тэрийэбит. Бу олимпиадабытыгар ыраатта уонча сыл буолан эрэ тоҕо диэтэххэ тылбыт баайа сомоҕо домохтон бата лексика болҕомтуурабыт өс хоһоонноро туох баар кыһалҕабытын батын төллэстэммит улуус учууталларын батын түмэ сатаан ыытабыт. Бу тугу көрдөрөрүй? Бу матыып маны таһынан өссө биир үөһэ бүлүүлэргэ лингвистическэй олимпиада кытта тэҥҥэ үс тылынан сахалыы, нууччалыы, омуктуу ыытыһабыт. Туох бар барытын ыытыахтан баҕараан эрээри кытыннарар оҕон ахсаана аҕыйах буолар. Сөп. Онон буолана баһаалыста мин этэбин, бүтэһик этиибин маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Сайыҥҥы экспедициялар буолалларын таһынан биһиги бу президент оскуолатын ситимин учууталлара нуучча да тыллаах оскуола буоллун, саха да тыллаах оскуола буоллун сүбэлээммит бары туох эрэ бырайыак толкуйдааммыт сорбойорбутун көрдөрүөхтээхпит. Биһи атын оскуолалартан тугу ыытыахпытын сөбүй диэн сүбэлээммит атын бырайыак толкуйдааммыт үлэлиэхпитин наада. Оннук бырайыак үлэлиир түбэлтэтигэр икки илиибитин уунабыт. Болҕомтоҕутугар махтал. Көрсүөххэ диэри. Мария Дмитриевна ити олох үлэлээбитэ ыраатта, үлэтин опыта биллэр республикаҕа. Махтал, наһаа үчүгэйдик кэпсээтигит. Салгыы Нам гимназиятыгар Аэлита Михайловна Поповаҕа, Александра Ионовна Васильеваҕа кэпсиир темалара бэһис кылааска үлэлиир тэтэрээт халыыба ис хоһооно диэн. Нам гимназията. Пожалуйста, регламент тутуоххайын дии. Үтүө күнүнэн күндү биир идэлээхтэрбит, учууталлар сүбэ мунньахтарын кыттыылаахтара. Биһиги Нам гимназиятын учууталлара уопсайынан эмиэ үлэбит ис хоһооно атын гимназия үөрэх кыһатын үлэлэрин кытта эмиэ алтыһа алтыһар эбит диэн көрдүбүт. Онтон бүгүн биһи эһиэхэ бу Александр Ивановна кытта саха тылыгар бэһис кылааска үлэлиир үлэ тэтэрээтин. барылын уонна сорудаҕын тиһиктэриттэн билиһиннэрэрбитин көҥүллээ. Үлэ тэтэрээтэ уопсайынан ити учуутал хайа баарытын үөрэҕин кинигэтэ оҕоҕо көмө материала эмиэ төһүү күүс буолар. Оҕо оттон бэйэтэ дьарыктанарыгар аналлаах үлэ тэтэрээтин оҥорон холонон көрдүбүт. Саха тылыгар үөрэнэр кинигэлэр оттон саҥалыы моһуоннанан таҕыстылар. Кинигэ силигин буоллаҕына ситэрэр инниттэн үлэ тэтэрээтин оҥоруу эмиэ син балай да күттүөннээхтик баран иһэргэ саныыр. Үлэ тэтэрээтэ диэн үөрэнээччи бэйэтэ үлэлииригэр көҕүлүүр, үөрэтии көдьүүһүн үрдэтэр үөрэх пособиета. Үлэ тэтэрээтигэр үлэлээн үөрэнээччи үлэтин былаанныырга үөрэнэр, үөрэх кинигэтин матырыйаалын таһынан билиитин хаҥатар, үөрэх дэгиттэр сатабылларын, үөрүйэхтэрин иҥэрэргэ көмөлөһөр. Ол курдук бу бэһис кылааска үлэ тэтэрээтин биһиги 2015 сыллаахха тахсыбыт үөрэнэр кинигэҕэ олоҕураммыт уонна оттон сахабыт тылын үөрэтии программатыгар олоҕуран оҥордубут. Сорудахпыт маннык тиэмэлэринэн таҥыллан оҥоһулунна. Үөрэх кинигэтигэр сөп түбэһиннэрэн ол курдук саҥа дорҕоонноро таба саҥарыы, лексикэ, синтаксис уонна сурук бэлиэтэ, тыл састааба уонна орфография. Сорудахтарбытын маннык таҥаммыт киллэрдибит. Ол курдук оонньуулаах сорудах, хатылааһын сорудаҕа, ситимнээх саҥа сорудаҕа, тургутуктар уонна уустук сорудах. Үтүө күнүнэн сорудахтыыртан кылгастык билиһиннэрэбит. Бу маннык көппүт аһаҕас дорҕоону туруор, мунаахсыйдахын аһаҕас дорҕоонун наардааһын таблицатын көр диэн бу маннык Манна бэйэлэрэ бу кэлин уос дьуптуон тыллаах дорҕоону манна туруоран биэрэллэр. Холобур, манна туос диэн тахсар. Илин, айах, киэҥ тылга саһас дорҕоонноох тылы эмиэ манна бурдук киллэртээн биэрэллэр сорудахпыт. Ону таһынан этиилэртэн уһун аҕыс дорҕоонноох тыллар талан суруй диэн бу этииттэн кинилэр манна уһун аҕыс дорҕооннор буланнар манна салгыы суруйан биэрэллэр. Саха алфавитын кылгас кэм иһигэр түргэнник хайдах үөрэтиэххэ сөбүй? Санааҕын эт диэн манна оҕолор бэйэлэрин санааларын сиһилии кылгастык суруйаллар. Онтуоньуму туттан өс хоһоонун ситэр. Диэн манна бэйэлэрэ онтуоньумнар темаҕа кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат диэн итинник суруйталаан өс хоһооннору ситэрэн биэртэлииллэр. Тыллары таай диэн ыс дорҕоонтон остуол оонньуута. Бу манна ыс дорҕоонтон үрүҥ ас, ыс дорҕоонтон суолга уоттаах бэлиэ диэн бу манна кинилэр бу дорҕоонтон диэн манна бу бастакы дорҕооннортон тахсар тыллары суруйталаан биэрэллэр. Антонимнары сөпкө наардаан сурааһынан холбоо көрдөр диэн бурдук сөптөөх тыллары буланнар сурааһыннарынан тардан ситимнээн биэрэллэр. Кырдьык, сымыйа итинник. Ону таһынан сэһэн этиини ыйытыы этиигэ уларыт диэн. Саас кэллэ, аҕам куораттан кэлбит, мин сатаабаппын диэн этиилэри кинилэр ыйытыы оҥорон биэрэллэр. Иккис сорудаҕа этиини тэнитэн суруй диэн хаар түстэ, күрэхтэһии буолла, дойдум диэн этиилэргэ манна этии оҕус чилиэнинэн эбэннэр толору этиини суруйан биэрэллэр, тэнитэн биэрэллэр. Этиилэри ситэрэн холбуу этиигэ оҥор диэн манна эмиэ салгыы бэйэлэрэ ситэрэллэр. Ону таһынан бэриллибит тылгар сыһыарыыларын эбэн сөпкө суруй диэн манна бу ат, аты, акка диэн сөпкө сыһыарыылары буланнар суруйталыыллар. Кылгастык эттэххэ тэтиирдик сорудахтар. Уопсайа сүүрбэттэн тахса сорудах баар тэтэрээппитигэр. Кылгастык тэтэрээппит сорудахтарын билииннэрдэххэ инник. Дьэрэ, бу Нам гимназията методика өттүнэн кэпсээтэ, ол эбэтэр бэһис кылаас кинигэтэ кинигэтинэн сирдэтэн бээлэрэ күннээҕи тэтэрээккэ оҕолор оҕолору үлэлэтэллэрин иһиттибит. Наһаа үчүгэй эмиэ сонун. Салгыы Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын саха тылын уонна литературатын учууталларын үлэлэрин опытыттан төрүт тыл эйгэ сайд барҕарыы аартыга. Фекла Николаевна, баһаалыста. Күнүнэн биир идэлээхтэрим, биир тыыннаахтарым. Бу тэрээһин мин санаабар ыытыллыбыта саамай тоҕоостоох кэмҥэ ол курдук киһи аймах усайынан биһиги бэйэбит омук быһыытынан ууга, салгыҥҥа наадыйарбыт курдук бу маннык тэрээһиҥҥэ саамай наадыйбыт кэммитигэр Ил Дархан бастакы Ил Дархаммыт Михаил Ефимович Николаев биһигини ситимниир мунньаҕы тэрийбитигэр мин биир бэйэм ис сүрэхпиттэн үөрэбин уонна махтанабын. Усайынан саха тыла баччааҥҥа дылы сүрбэ биирис үйэ үрдүк арҕаһыгар тыыннаах кэлбитигэр мин биэс киһини бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол бастатан туран Тыгын Дархан. Тыгын Дархан бары билэбит саха норуотун иллээх-эйэлээх буоларын туһугар турууласпыт личность буолар. Оттон иккиһинэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын Сэмэн Новгородовы. Сэмэн Андреевич Новгородов хүрбэ биир эрэ саастааҕар саха национальнай оскуолаларын турууласпыт киһи буолар, бары билэбит. Саха суругун-бичигин, алпаабытын айан, бу алпаабытынан биһи норуоппут маассабайдык үөрэхтэммитэ. Өссө мин бэлиэтиэхпин баҕарабын Өксөкүлээх Өлөксөйү. Кини саха норуота тыыннаах хааларыгар саха интеллигенциятыгар туһаайбыт үлэлээх. Ол дэлэҕэ буолбатах. Ону бүгүн бу биһиги мустан олорорбут эмиэ мин санаабар биһи саха интеллигенциятын бастыҥ бэрэстэбиитэллэрэ буолабыт. Уонна оҕо аймаҕы үөрэтэбит. Биһиги оҕо аймаҕы хайдах үөрэтэрбититтэн наһаа улахан тутулуктаах. Норуот баар буолар дуу диэн чахчы оннук кэмҥэ кэлэн олоробут. Ону таһынан мин бэлиэтиэхпин баҕарабын Николай Иванович Шарины. 60 сылларга уонтан уһуннук үлэлээбит Саха Республикатын үөрэҕин министрин. Кини бу баар буолан национальнай оскуолалар төһөмө үөһэттэн федерация өттүттэн национальнай оскуолаларга төрөөбүт тылы үөрэтии бобуллубутун үрдүнэн Чиряевтын сүбэлэһэн баран манна Саха сиригэр уонна Татарстан билэҕит дии хаалларбытынан араската бүгүн биһиги төрөөбүт тылынан өссө өссө да быһаарса өйдөһө олорор буолуохтаахпыт. Ону таһынан Михаил Ефимович Николаев 90 сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр биһигини саамай өрө көтөхпүт, сайдыы саҥа саҕаҕар аҕалбыт личность буолар. Ол курдук то бүгүн даҕаны бу биһи көрөн олоробут. Септе биһиги Ил Дархан кыһалара ситимниһэ дьылпыт эрээри ыллан хаалбыппыт. Үлэбит хамнаспыт барыта ыллыбыта. Бары биирдии бэйэбитигэр бүгэн хаалбыппыт. Ол курдук бүгүн мин оннооҕор бу урут ахта саныыр холобура бу биир идэлээхтэрбин Тамара Тамара Егоровнаны, Оксана Оксананы, вот бу Мария Дмитриевна Амма лицейэ да ити бары барыта биир биир кэмҥэ үлэлээбит дьоммут. Уонна то бу үлэлии олоробут, онуттан өссө үлэбитин хамнаспытын хайдах гынан саҥа таһымҥа таһаарыахтаахпытый диэн кэпсэтэр буоллахпыт дии бүгүн дьиҥинэн. Онуттан үлэ уопутун кэпсээн диэн миэхэ модератордар эппиттэрэ. Оттон ону туох барыта үлэ уопутуттан тахсар уонна ханнык оскуола хайдах быһыылаахтык тэринэн уонна туох үчүгэйин биэрэрий уонна хайдах гынан оттон бу ыччаппыт сахатын тылын тутан хааларыгар үлэлэһиэхтээх буллахпыт дии. Онуттан Чурапчы гимназията бэйэтэ эмиэ туспа суоллаах-иистээх Боотурусскай улуус былыр-былыргыттан норуот талааннаахтара, суруйааччылара, интеллигенцията үөскээн ааспыт дойдута буолар. Онон биһи билигин оттон сахабытын тутан олорор курдукпут. Эрээри иһин биир эһиги этэр кыһалҕаларгыт барыта бааллар. Биһи оҕолорбут этэргэ дылы ардыгар уруокка төрөөбүт тылыттан омук тылын курдук ылынар буолуулар диэн бары этэр кыахтаахпыт диэн. Ону да мин демонстрацияны холбуохпун баҕарабын түргэн оҕустук Чурапчы гимназията туох туох үлэни ыытарын холбубун да. Холбо. Чурапчы гимназията 1995 сылтан үлэлиир. Би гимназиябыт бу таһыгар Новгородов алпаабытынан хуруллубут гиммит хуруллан турар. Оскуолам сайдар үүнэр мин кыһам диэн ити эйгэтин тэрийиидэ тута бу саха тылынан суруллубут эйгэ баар диэн туоһулуур сурук бичик ыйанан турар. Биһиги оттон кэккэ сылларга уһуннук тумус туттар киһини иитии бырайыагынан оскуолабыт үлэлээн кэллэ. Уонна оттон бу бырайыак түрдээх үчүгэй, интэриэһинэй диэххэ наада. Уонна билиҥҥи кэмҥэ саҥа саҥалыы бу бырайыакпытын эмиэ үлэлэтэбит, ордук иитэр хайысхаҕа диэн этиэхпитин наада. Манна оттон биһиги сүрүн философията диэххэ дуу, күн улууһун көмүскүүргэ айыы аймаҕын араҥаччылыырга анаммыт айыы оҕотун күн киһитин иитии диэн. Ол эбэтэр биһиги сахабыт оҕото саха норуотун туһугар кыһаллар, инники күөҥҥэ сылдьар, норуот туһунан саныыр киһини иитэн таһаарыахтаахпыт диэн. Онуохаттан туох баар үлэ-хамнас барыта онно туһаайыллыахтаах диэн сиэриттэн, тумуттан оҕо өйүгэр санаатыгар дьайыы барар барытын суттанар буоллаҕа дии. Аха, бу үс куттаах, аҕыс кырыылаах айыы оҕото диэн өйдөбүл баар сахаҕа. Саха онтон айылҕа оҕото диэн. Кини кустук сэттэ өҥүнэн сырдаан, төрүттээх, уустаах чабыманы көрөн олорун уонна биһиги саамай оттон бу компетенциябыт кэриҥмит, төрөөбүт тылын биллэр, атын омук тылын баһылаабыт буолуохтаах диэн. Бу сэттэ кустук өҥүн ылыммыт үөрэнээччи эрэ буоллаҕына, кини бүтэһигэр аҕыс сыс кырыыта, тумус туттар киһи итиллэн тахсыахтаах, аҕыс кырыылаах айыы киһитэ буолуохтаах диэн бу биһиги бырайыакпыт философията буолар. Сөп. Онтон биһиги билигин тыл туһунан өйдөбүлгэ кэллэххэ, мин эмиэ бу философскай соҕустук этэбин. Ал лук маска тэҥнэнэр диэн, ол гынан баран биһиги тылбыт хагдарыйан хаалар курдук балаһыанньаҕа кэллибит диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэххэ билигин биһиэхэ биһи тылбытыгар кэм тыла, киирии тыл, нуучча тыла, нуучча тылын таһынан интернет тыла олох күүскэ өтөн киирдэ диэн. Онон биһиги тугу гыныахтаахпытый? Саамай биһиги тирэнэр тирэхпит кырдьаҕастары, хаахы халыган үбэлэт диэн. Расстройство олору. Бүттүм бу сахалды истэлору. Аха. Болҕойуохтаахпыт диэн өйдөбүл биир баар буолуо. Это хадре куһамайтык барда дии санаатым. Это еще дигинен Ким эрэ мэһэйдээн саҥата иһиллэр. Иһиллибэт да? Хос саҥа Иһиллэр, иһиллэр. Ааһа. Оттон бу төрөөбүт тыл төлкөтүн оҥорорго дьиҥинэн саха тылын учуутала саамай хамсатар күүс буолар. Манна эһиги көрөөҕүт, бу учуутал холобура бастатан туран тыл диэнтэн тахсаммыт тыл билии төрдө хас биирдии учуутал бэйэтэ туспа буочардаах. Бу маны да көрөҕүт дии. Бу биһиги үлэлиир хайысхабыт диэн көрдөрүөххэ наада. Ону билигин оттон түргэн соҕустук бу манан кэпсиэм. Ото биһиэхэ буоллаҕына саха тылын учууталларынан методистка холбоһук диэххэ наада. Алта киһи баар. Мин 37 сыл ыстаастаахпын, Сардаана 10 сыл итинник ити көрөҕүт дии. Бары түмүссэн үлэлиибит. Оннуттан хас биирдии учуутал бэйэтэ туспа буочардаах, онон эмиэ ону учуоттаан үлэлии сатыыбыт диэн. Ол гынан баран биһиги гимназияҕа саха тылын учууталлара эрэ буолбакка, биһиги кафедранан үлэлиибит. Онно биһиэнэ саха английскай филология кафедрата диэн буолар. Вот. Бу авторскай курстары ыытабыт диэн. Аха, манныттан туох диэн бэһис барыйааны талан олорон үөрэнэбит. Угу. Оту билэҕит ди бэһис барыйаан хайдаҕын. Онно эбиэттэн киэһэ фүгүс дьарыктара, элективнай курстар ыытыллаллар. Оннуттан ааҕыы, балаҥа, Чурапчы литературата, олоҥхо, норуот муударһа, тыл культурата, өйтөн суруйуу кистэлэҥэ Ийэ тылтан тирэнэн анаарыах аан дойдуну диэн методическай холбоһукка бигэргэммит бырагырааммалардаахпыт. Онуттан биһи эбиэттэн киэһэ дьарыктары холобура ханнык кылаас хайдах тугу ирдээн ыларынан сөп түбэһиннэрэн үлэлиибит диэн этиэххэ наада. Үөрэххэ киирэр оҕолорготтон консультация ылыллар, ити хас биирдии оскуолаҕа бары ыытан олороҕут. Буоттан туохтар? Аха. Сулус диэн олимпиадаҕа научнай-практическай конференциялары интеллектуальнай күрэхтэһиилэргэ кыттар оҕолорбут бөлөхтөрүн ааттыыбыт. Маннык олимпиадаларга, НПК-ларга уонна туох толкуй Интеллектуальнай оонньууларга күүскэ кыттабыт, бэйэбит айбыт Өйүмэй диэн квест оонньуулаахпыт. Оҕолор отто тубутугунан сурук бичик аартыгынан айан диэн Новгородовка аналлаах үрдээх үчүгэй түһүлгэни болтоҥолорбут ыыталлар, онно куруутун уолаттарбытын кытыннарабыт. Уолу маннык өрө тутан диэбит курдук. Бу квест оонньуу, бу квест оонньуу ис хоһоонугар былырыын биһиги оҕолорбут региоҥҥа, туохха республикаҕа экономическай туохха күрэхтэһиигэ кыттан Бу Бичик национальнай туох кыһа тугун хүйбүттэрэ. Проегын хүйэннэр Өйүмэй диэн улахан бу сканворд, дуаль, кроссворд оҥорбуттара. Ону Өйүмэй диэн ити бэйэбит айбыт оонньуубут дьигинэн биһиэнэ. Сөп, манна буоллаҕына учуутал дэгиттэр талааннаах буолуохтаах диэн үһүс кэриҥҥэ биһиги оттон кэмпириэнсийэлэргэ, семинардарга, төгүрүк остуолларга хайаан да кыттыахтаахпыт диэн кэлиҥҥи тугу мин этэбин. 2000 20 сүүрбэ 2017 сылга буолбут саха тылын учууталларын сийиэһин тэрийии оттон инициатордара буолабыт уонна тэрийсэн ыыппыппыт. Ону таһынан сүүрбэ уонна 21 сылларга тыл омук тыына диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи улахан форуму тэрийэн ыыттыбыт. Аха. Ону бу хаһыакка бэчээттэммитин көрөҕүт. Манна биһиэхэ оттон атын омук сириттэн Турцияттан, Санкт-Петербургтан Новгородов кафедра туга институтуттан кэлэн, университеттан кэлэннэр кыттыыны ылбыттара. Онуттан мин биири этэбин, манна форумга баллаана биһи тугу өйдөөбүппүт. Аҥардас учуутал эрэ тугу даҕаны оҥорбот, соҕотох киһи этэргэ дылы буойун буолбатах. Манна биһиги общественноһы ыҥыраммыт, төрөппүттэри ыҥыран улахан конференция форум ыытан турардаахпыт. Оноттон туох диэн буолбута. Эйгэттэн бу бүгүн бүгүҥҥү кэпсэтиигэ мин Андрей Савич этиитин наһаа кэрэхсээтим. Кини этэр үлэ диэн үлэ үлэ баар буолуохтаах, эйгэ баар буолуохтаах диэн ону биһиги манна бу холобура лицейдэр, гимназиялар сүбэлэһэн баран оҕолорбутун холобура сайын дуу, кыһын дуу устата маннык тыаҕа тахсан сылдьар бэйэ-бэйэҕэ маннык сылдьыһар игин лааҕырдары хайдах эмэтэ баҕар тэрийиэхпитин сөп үлэҕэ сыһырыахпытын сөп. Бу форумҥа буоллаҕына саамай улахан баҕа санаа сүөһү, сылгы иитэн олорор холобура төрөппүттэргэ, ыалларга оҕолору куорат игин оҕолорун сыһыаран лааҕырдары игин тэрийии хайдах буолуой диэн улахан проблеманы туруорбуппут. Ол тула улахан кэпсэтии буолбут уонна олоххо киллэрэргэ оттон көрдөһүү бөҕөтүн түһэрбиппит. Онон инники өттүгэр инник хамсааһын буолуон сөп диэн. Табу форум түгэннэриттэн көрөҕүт. Хасан диэн турок киһитэ олох сахалыы хаҥарарын билэҕит. Кини Турцияҕа саха тылын сайдыытын туһунан улахан конференция ыыппытын эмиэ билэргит буолуом. Так, ага, бу учуорайытта. Так, төрдүскэ балаана биһиги бу төрөөбүт тыл учуутал духовнай лидер буолуохтаах диэн айылгы диэн духовнай кииннээхпит ол була биһиэнэ балаҕан. Бу балаҕаҥҥа буоллаҕына наһаа үчүгэй ыйдарынан эргиири, сиэр-туом толоруу, кыһалары үлэлэтии, олоҥхо киэһэлэрин ыытабыт. Быйыл оттон биир улахан көстүүбүтүнэн биһиги гимназиялар, гимназия учууталлара бары Эрилик Эристиин Айыы Дьөһүөл диэн олоҥхотун толордубут диэн этиэххэ наада. Оттон Умсулҕан диэн уолан ааҕыларын кулууба үлэлиир, Чараҥ сипсиэрэ диэн литература, Тумус кыһа диэн Прескин, Маркчан кыра тыйаатыр диэн. Бу тыйаатыр Буура Дохсуну 2012 сыллаахха сыанаҕа туруорбуппут. Биһи наар маннык улахан нэһилиэнньэҕэ тахсан көрдөрөбүт. Новгородов төрөөбүт соругум диэн тугун бу Суорун Омоллооҥҥо муора арыытыгар олох Решетников аатынан эмиэ народнай театрга итинник бүтүн коллектив көрдөрөр. Кыра бөлөх баар, улахан бөлөх, оттон бу республика улахан оттон туохха улахан ситиһиилэрдээх оҕолор хуруйааччылары кытта көрсүһүү. Уонна бу учуутал хайаан да чинчийэр, айар үлэһит буолуохтаах. Бэйэтэ элбэх аты кинигэ автордара игин буолабыт. Фольклор и краеведение диэн күн өркөн лааҕырбыт үс тылынан тахсыбыта уонна былыргын ийэ тылтан тирэнэн анаарыах аан дойдуну диэн Новгородовка аналлаах элективнэй курс ыытыллыахтаах босуобуйата икки тылынан тахсыбыта. Бу бааллар. Ото билэҕит лингвист киинэни оҥорууга биһи автордар буолабыт. Ол презентацията Москваҕа, Санкт-Петербурга, Чурапчыга гимназияҕа буолбуттара. Күн өркөн диэн лааҕырбытын биһи олох киэн туттааттыбыт. Бу 2008 сылтан 13 сыл устата фольклор краеведение диэн үлэлээн фольклор краеведение диэн кинигэ оҥордубут. Аха онно 84 респонденттан репертуар ыламмыт электроннай кинигэлээхпит диэн этэбит. Ото бу гимназияҕа саҥа гимназиялаахпыт билэҕит дии, ону бу симир саха тыынын киллэрбиппит. Манна оҕолорбут бу көрүҥ сахалыы туох остуол оонньууларын оонньууллар. Уонна бу саамай бүтэһик биһиги кафедра саха английскай филология кафедрата тыл куйаара диэн бырайыагынан үлэлиир. Оннуттан бу үлэбит хамнаспыт барыта бииргэ туохтанар диэн, биир ситимнээх үлэ буолар диэн. Түмүкпэр була этэбин саҥа олоххо аһылаллан, айыы олоххо айаннаан, үтүө олоххо үөрдүһэн, төлкөлөөх олоҕу төрүттүөҕүҥ, кэскиллээх олоҕу кэҥэтиэҕиҥ диэн Ноҕоруодап суруйбут хоһоонунан түмүктүүбүн. Бары бииргэ үлэлээммит кырдьык даҕаны норуоппут, оҕолорбут сахалыы ыҥыралларын өссө даҕаны үлэлэһиэҕим диэн этэрим. Болҕомтоҕут иһин махтал. Фёкла Николаевна махтал, уһун тыыннаах кэпсээҥҥин иһиттибит. Салгыы Тимофеев аатынан Майа лицейигэр биэрэбит Төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтэ диэн Тамара Егоровна уонна Милена Гаврильевна Петрова уус-уран айымньыны ааҕыы ситимнээх саҥаны сайыннарыы биир тоҕоостоох ньымата диэн. Үтүө күнүнэн, күндү биир идэлээхтэрим, бу Михаил Ефимович Николаев аатынан төп президент оскуолаларын ситимигэр киирбит уонна ол ситимҥэ билигин сүрдээх элбэх оскуола киирэн, бу Сахабыт сирин, оттон өркөн өйдөөхтөрүн уонна гражданин киһи быһыытынан мин сахабын диэн күүскэ этиллэр, сыалланар, соруктанар оҕолору иитиигэ бары үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрбин бүгүҥҥү сүбэ мунньах гынан эҕэрдэлиибин. Бу күүтүллэн-күүтүллэн оттон наһаа үчүгэйдик тэрээһин буола турара биһиэхэ наһаа үчүгэй. Уонна бу тэрээһини буоллаҕына быйыл биһиги Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейэ тэрийэн ыытар диэн. Оттон аан маҥнай биһиги тоҕус сылларга биһиги гимназиябыт Майа гимназията 1993 сыллаахха арыллыбыта. Онно арылларбытыгар хайдах эрэ тоҕус сыллар бары билэҕит, сүрдээх түһүүлээх, ханаа да түһүүлээх, үрдээх кыһалҕалаах кэмнэр этилэр. Ону ол диэбэккэ Михаил Ефимович сөргүтэн бу үөрэҕи турунуутугар биһиги оттон биир өттүнэн эмиэ бары били оччолорго талыллан диэбиккэ дылы биир-биир улуус-улуус аайы сир-сир аайы гимназиялар, лицейдэр тэриллэн үөрэх хайдыытыгар наһаа үчүгэй хамсааһыны ыыппыппыт. Ол иһин лицей и гимназии это локомотивы будущее диэн наһаа үчүгэй девиз баар этэ. Онон былаана биһиги лицей эмиэ тон уонна хака киһитэ ити бүгүн Андрей Савич наһаа үчүгэйдик эттэ былыр-былыргаттан күн аайы кыһалҕатын хайдах быһаарарын толкуйдаан киэһэ туйар уонна сарсыарда ол кыһалҕаны күн устата хайдах быһаарыахтааҕар тиийэр диэн. Ону былааныттан туох барыта кыһалҕаттан диэбиккэ дылы, биһиги ол тэриллэн баран эмиэ туох да суох кэмигэр толкуйдааммыт бэйэбит улуус оҕолорун хомуйан ылан бараммыт хайда иитэбит, үөрэтэбит, киһи-хара оҥорон дьэ бу хайыннарабыт диэн толкуйга түбэһэммит бу күннүк оҥорорго былааннаабыппыт. Ол иһин бары билэргит буолуо, Майа гимназиятын оҕолоро чисто бука бары анал күннүктээтилэр. Ол күннүгү ис хоһоонун эмиэ бэйэбит толкуйдаан оҥорбуппут. Онно оҕолорго былааныттан информация быһыытынан бу бэйэлэрин улуус араас нэһилиэктэриттэн киирбит оҕолорго улуус иһигэр баар оттон биллиилээх дьоммутун, нэһилиэктэрин дьонун билэргэ диэн ананан хомуйан оҥоһуллубута. Икки тылынан этэ оччолорго уонна ол дневниктэринэн кинилэр сыл бүтүүтэ зачет туттараллар этэ. Онтон билигин ол күннүкпүт буоллаҕына бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэнээччитин күннүгэ диэн ааттанан наһаа үчүгэйдик эмиэ талыллан билигин үс тылынан таххыбыта. Бу балаана таххыбыта үһүс сылыгар барда. Манна биллэн туран ити бэйэни иитии диэн. Оҕо бэйэтин бэйэтэ ииттэригэр отто бу күннүк хаамай наадалаах. Уонна манна интэриэһинэйэ диэн бастакы кылаастан 11 кылааска оҕо хайдан бардаҕына толору манна бу холобура ыл диэн бу мин тохсус кылаастардаахпын ол иһин бу ыл диэн буукуба баар үһү. Онтон толору бастакыттан 11 кылааһыгар дылы бурдук ууран турдаҕына Мээх Хаҥалас диэн үчүгэй баҕайы хорук таххар уонна былаана оҕоттон онон били үөрэммит кэмигэр эмиэ наһаа интэриэһинэй бурдук сайдыытын бэйэтэ кэтээн хойут эмиэ киһи буолан таххыбытыгар мин хайда үөрэммиппиний диэн бурдук билэригэр наһаа үчүгэй информация буолар. Ону таһынан буола бу эбии холобура куйаар билигин аныгы технологиянан куйаар ситимигэр эбии материал бу кини туһунан ылар буоллаҕына таххар. Онон бу үрдээх үчүгэй хаптаах, наһаа дириҥ ис хоһоонноох, оҕоҕо бэйэтигэр күннээҕи олоҕор туһанар курдук дигимнээхпит. Онон биһиги эмиэ ол бэйэбит улууспутугар, улууспут атын оскуолаларыгар локомотив курдук буоламмыт ити саҥаны эмиэ ыһырдыгы киллэрдибит диэн. Онтон киһи бэйэтин ото опытыгар олоҕурар. Опыт диэн сүрдээх билигин инникилээх дии саныыбын мин бэйэм эмиэ. Уонна буоллаҕына билигин ото төрүт культура диэммит ити бэйэбит улууспут иһин ыллахха сорох оскуолаларга баар, сорох оскуолаларга суох. Чуолаан бэйэбитигэр кэллэххэ эмиэ суох уруок быһыытынан. Ахсыс уонна сэттис кылааска бу чааһынан баар үөрэх ханна дьарыгырар диэн. Ону мин балаан оттон хара маҥнайгыттан 90 сылларга саха саарыннара албан ааттаахтара диэн бэйэм ол төрүт культурам уруогун иһинэн улахан бырайыактаах этим. Ол бырайыакка баллааны биллэн туран Кулаковскайтан саҕалаан туох баар оттон саха саарыннарын өйдөрүн-санааларын мин оччолорго уонна күн бүгүҥҥээҥҥэ иһин үөрэтэр оҕолорбор иҥэрэ сылдьабын диэн сүрдээҕин үөрэбин уонна киэҥ туттабын. Онно олоҕуран былааныттан сүрдээх элбэх матырыйаал хомуллубута уонна оҕолор аан маҥнай наукаҕа киириилэригэр реферат уонна бырайыак оҥорон наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Ол үлэлээн оттон билигин ити үрдүк үөрэххэ хайаан даҕаны бакалавриат аспирантура диэн киирэр, онно бэлэмнээх оҕолор бараллар дии саныыбын. Ону биир чэрчитинэн бодо, оттон бу быйыл эмиэ хаҥа хайдыыга, хаҥа үйэҕэ, сыыппара үйэтигэр, сыыппараҕа киирий диэн. Ол иһин баллаана бу биһиэхэ 2017 сыллаахха Матвей Васильевич Мучин, Владимир Петрович Ларионов суругун аҕалан туттарбыта уонна илиитинэн суруйбут рукопиһа. Онно буоллаҕына 2004 сыллаахха бу Владимир Петрович Ларионов «Начало нового пути в моем роду» диэн бэйэтин төрүччүтүн туһунан бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн хайдах иитиллэн, олорон, үөскээн тахсыбытын наһаа үчүгэйдик нууччалыы суруйбут. Ол суруйбут үлэтин бала кини дьиҥинэн бу бэйэтин үөрэммит Бауманкатын юбилейыгар анаан оҥорбут эбит. Ону буоллаҕына биһи мин ылан толкуйдаан тутан-хабан бараммын сахалыы тылбаастаппытым. Сахалыы тылбааска бастаан бэйэбит тылбаастаан көрбүппүт биир үөрэнээччибинээн, онтон былаана бэйэ уоҕа диэн хайаан даҕаны Институт гуманитарных исследований киирэммит наука кандидатыгар көрдөрөн кини көмөтүнэн наһаа үчүгэйдик бу сахалыы тылбааһын оҥотторбуппут удьуорбат саҥа суол тэлэн диэн ааттаах. Уонна буола бэйэбит Англиябыт тылын учуутала, эдэр учуутал Светлана Гаврильевна омуктуутун оҥорбута. Онон былаана бу кинигэ былаана оттон үс тылынан аһаҥарар. Ол быыһыгар былаана оттон ити үөрэх саҥа ирдэбиллэрэ киирэннэр оҕону дьэ бу уһургу хайдах билэргэ, хайдах бэйэтин бэйэтэ үөрэтинэригэр диэмин толкуйдаан баран лицейим учууталларын барытын туруораммын бу сахалыытыгар аны сахалыы хорутахтары физика буоллун, математика буоллун бу дьэ бу бэйэлэрэ үчүгэй баҕайытык арааһынайдаан бу саха олоппоһун иҥин бу тиэкистэн буланнар тиэкиһи кытта үлэ диэн онно бу абзааһынан наардаан наардаабыппытыгар дьэ кинилэр манна хорудахтары толкуйдаан туох баар биологтар, географтар бары үлэлэһэн Бу курдук оҕоҕо бэйэтэ хайдарыгар туттуллар пособие оҥорон таһаарбыппыт. Уонна быйыл балааны бу пособиебытын оттон үчүгэйэ диэн бу Россияҕа тиийэ улахан таһымнаах научнай-практическай конференция ыыппыппыт. Инньэ гынаннар бу конференцияны сөбүлээн сылын аайы маны өссө кэҥэтэн оҥорун диэн. Онон биһи билигин ону толкуйдуу сылдьабыт. Онно баҕар кэлэн кыттыһыаххытын сөп, кыттыһыаххытын хайаан да наада. Уонна балаана үһүс тугун балаана эмиэ этиллибитин курдук, бу биһи гимназия улуус туох баар өркөн өйдөөхтөрүн тутан олорор оскуолалар биллэн туран бэйэбит улууспут иһигэр улахан көмөнү оҥоруохтаахпыт, холобурга сылдьыахтаахпыт диэнтэн төрөөбүт тыл түмэр түөлбэтэ диэн ааттааммыт бырайыак суруйан көмүскэлэммит, ол проекпыт оттон 11 сылын үлэлии турар. Манна балаҕаннаттан Майа иһигэр, аҥардас Майа иһигэр биһиэхэ үс улахан оскуола баар. Ону таһынан чугас Бухараҕа, Бөкөҕө уонна Чүүйэҕэ эмиэ чуп-чугас сытар нэһилиэктэрбит биһиэхэ холбоһоллор. Онон биһиги итиирдик төрөөбүт тыл түмэр түөлбэтэ диэнтэн аны билигин түһүлгэ буолан кэҥээммит, киэҥ эйгэни тэрийэммит дьэ Кыталык Баһылайы бары билэҕит, кини киирэр, кини эмиэ идейнэй ото тэрийээччи буолар. Ону таһынан ити санааны олоххо киирэригэр укпут биһиги ветеран педагог библиотекарбыт Софья Калинина Дмитриева буолар. Инньэ гынан уонна Светлана Николаевна Бугаева буоламмыт уонна билигин сүрдээх элбэх орто оскуолаларга үлэлии сылдьар тыл, литература, төрүт культура учууталлара. Аны олох кэҥээммит бу, бу бэйэбит иннибитигэр оттон сыал-сорук туруоруннахпыт дии. Бу сайдыы кэмигэр биһиги Майабыт хайдах буоларый диэн, Майа билэҕит эһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун киининэн, онтон 2007 сыллаахха буоллаҕына, биһиги Мэҥэ Хаҥаласпыт улууһун киининэн Аллараа Бэстээх буолбута. Онон буоллаҕына Майа орто күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы бу духовнай киин быһыытынан, культурнай духовнай киин быһыытынан үлэлээн олорор. Инньэ гынан сүрдээх үчүгэйдик бурдук бары биир кэлим курдук биир ситимҥэ киирэн үлэлии олорорбут сүрдээх үчүгэй. Ол эрээри буоллаҕына били урукку бу илин эҥэр диэн өйдөбүлбүт уонна оттон бу Сахабыт сирин араас улуустарын гимназиялара, лицейдэрэ ситиммит ити кыра кэмҥэ хайдах эрэ быстан ылбыта ото хомолтолоох. Ол гынан баран хаҥа тыыннанан бу эмиэ саҥа күөрэйэн диэбиккэ дылы, күн күөрэйэрин курдук, үчүгэй баҕайы бурдук туохха ситимҥэ киирэн үлэлэһэн эрэрбит наһаа үчүгэй уонна бүгүн бу биһиэхэ анаан наһаа үчүгэй сүбэ мунньах буола турара эмиэ наһаа инники олохпутугар, инники кэскилбитигэр наһаа үчүгэй диэн сыаналыыбын. Ити инники эппит дьоннор Мария Дмитриевна, Фёкла Николаевна уонна да атыттар эппиттэригэр сыһыаран этиэхпин баҕарабын. Сүрдээх элбэх араас таһымнаах лааҕырдар үлэлээбиттэрэ. Биһи ол быыһыгар Тааттаҕа тиийэ бара сылдьан бииргэ алтыһан үлэлээбиппит, үлэлиир иҥин этибит. Онно биллэн туран ол кэмнэри, ол үгэстэри оҕолор билигин Орто сорох оҕолор билбэттэр, үгүс оҕолор. Онтон инники үөрэммит оҕолор сүрдээҕин ону билэллэр уонна сүрдээҕин харыстыыллар, онон киэн тутталлар бэйэ-бэйэлэриттэн. Онон былааныттан биһиги бу маннык ситим тэрийэн баран эмиэ бэйэбит Сахабыт сирин атын оскуолаларыгар холобур курдук көстүөхтээхпит дии саныыбын. Биһиги бу иитэн таһаарар оҕолорбут бэйэлэрэ эмиэ атын оҕолору, атын табаарыстарын, доҕотторун иитиһэн хайда эрэ күн иитэрин курдук ол сылаастарын атын оҕоҕо биэрэн баттыгар баар дьоҥҥо тириэрдэрин курдук суолу тэринэммит хайдах эрэ ити тугу эрэ толкуйдаан, туох эрэ улахан бырайыагы толкуйдаан үлэлиирбит буоллар, ол үлэлээн баран били аан дойдуга диэбиккэ дылы оттон Россиянан аан дойду таһымыгар таһаарыыга кылааппытын киллэрэрбит буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Онон бүгүҥҥү бу мунньа, сүбэ мунньах кыттыылаахтарыгар улахан эҕэрдэ буоллун, этэҥҥэ буоллун, барыта тон санаабыппыт, толкуйдаабыппыт барыта хатанан, тобуллан тахсан истин диэн. Махтал буоллун эһиэхэ. Уонна салгыы Медена Гаврильевнаҕа. Так, үтүө күнүнэн бүгүҥҥү сүбэ мунньах кыттыылаахтара бу биир санаанан үлэлии-хамсыы, айа тута сылдьар дьоннор көрсөн, көрсөн эһэ санааҕытын истэрбиттэн, эһэ эппиккититтэн махтанабын, санаа тастаһыытын. Оннотон биһиги ити туох кыһалҕа диэнтэн мааҕын хаҕалаабыттара инники этээччилэр. Онно кырдьык холобура биир үйэ анараа өттүгэр саха норуота саҥа Гаврильевна иһиллибэт буолаһын. Ханна дьиэлэригэр? Иһиллибэт. Улаатыннарым биэрэн дуу микрофоҥҥа? Хас киһи кэлбитэ? Иһиллэр да? Кыра иһиллэр. Уу дэ. Баҕай иһиллэҕит? Иһилиннэ, иһилиннэ. Настройкаҕа биэххин наада буолуо. Хайа иһилиннэ да? Иһиллэр, Ким иһиллэр. Дьэ кэллэ иһиллэр. Аха, чэ. Үтүө күнүнэн сүбэ мунньах кыттыылаахтара биир санаанан биир сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьар ытыктабыллаах коллегалар диэх. Сөп. Биһиги тон киһи тон ааспыт үйэттэн саҕалаан саха норуота үөрэххэ, сурукка-бичиккэ сыстан балысханнык сайдан барбыта. Онтон биир үйэ буолан баран саха киһитэ бу цифровизация диэҥҥэ эмиэ уларыйыы, балысханнык уларыйыы түһүмэх кэмигэр кэлэн олорор. Ол буоллаҕына киһи төрөөбүт тылыгар сыһыаныгар биһи тыл биһи санаабыт, тылбыт-өспүт, инники кэскили иитэн таһаарарбытыгар туох диэххэ сөбүй, араас хайысхаларынан дьайда диэн көстөр. Ол курдук, оттон билигин ити Ил Дархан биһи бастакы президеммит этиитинэн киһи үс тылы баһылыахтаах диэн, төрөөбүт тыла таптал тыла, нуучча тыла буолана үөрэх ылар тыла уонна омук тыла киэҥ эйгэлэнэр тыл диэн. Онуттан биһиги биир идэлээхтэрбит бу төрөөбүт тылбытын хайдах гынан бу кэнчээри чаппытыгар тириэрдэбитий, билиҥҥи элбэх информация баар кэмигэр информация баар кэмигэр хайдах гынан бу сахалыы тыыны оҕолорбутугар иҥэрэбит диэн биһиги үлэбит улахан уонна сүрүн сыала буолар. Оттон кинигэни ааҕыы, кинигэни ааҕыы уонна төрөөбүт тыл, ситимнээх тылы сайыннарыы олох быстыспат ситимнээҕин киһи ким даҕаны ким даҕаны мэлдьэспэт буолуохтаах. Ол курдук, ол гынан баран билиҥҥи оҕо ааҕыыттан тэйэр. Ол тэйбит ол тэйбитигэн тэйитиитин биһи хайдах гынаммыт оҕону бу төрөөбүт тыл, уус-уран тыл эйгэтигэр чугаһатабыт диэн араас хайысхалаах үлэлэри көрдүүбүт. Оннук биир үлэнэн бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллар ааҕар кылаас диэн улуустааҕы проегы мин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук, бу проект үлэлээбитэ уонча сыл буолла, ахсыс сылын быйыл үлэлиир. Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастар чыыста бары кылааһынан сайын оҕолор баралларыгар уоннуу кинигэ тугун испииһэгин биэрэн ыытабыт. Ол курдук туох сахалыы биэс, нууччалыы биэс кинигэни уонна дьэ кэлэн бараннар ону ааҕан кэлэннэр кылаас оҕото барыта билиилэрин тургутар ыйытыктаах улуус үрдүнэн барытынан маннык туох тестирование ыытыллар. Оттон ол кэнниттэн хас эмэ түһүмэҕинэн, иккис түһүмэҕинэн буоллаҕына, хаамай бастыҥнар тахсаллар улуустан. Уонна дьэ ол хаамай бастыҥнар талыллан бараннар, бу туох диэххэ сөбүй? Саамай бүтэһигэр оскуоланан мустаннар. Бастаабыт бастаабыт бастыҥ көрдөрүүлээх кылаастар мустаннар бу күрэхтэһии туох уопсай күрэхтэһии, бырааһынньык, литература үтүө кэрэ туга түмсүүтэ буолар диэн итини этиэхпин баҕарабын. Елена Гаврильевна, баһаалыста, бырастыы гынаргытыгар аҕыс мүнүүтэ эрэ хаалла. Баһаалыста түмүктүөххүттэн регламены Сөп, тутуһабыт. аха. Спасибо. Эпте оннотон ааҕыыны араастаан итинник проегы ити ааҕар кылаас наһаа туох диэх баһабый көдьүүстээх баҕайы үлэ итини буолан биһи сиэккэ киллэрэммит эмиэ үлэ быһыытынан хайыахпытын сөп ыытыахха сөп диэммин этиилээх буоламмын тириэрдэбин. Бүгүҥҥү түһүлгэбит бүтэһик кыттыылаахтарыгар Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрү Уолан гимназиятыгар тылы биэрэбит. Уоланнарга ийэ тылы иҥэрии сүрүн олуктара. Үтүө күнүнэн бука бары бүгүҥҥү түгэн кыттыылаахтара, ийэ тыл туһугар туруулаһар уһуйааччы дьоннор, уонна оттон өйдөрүн-санааларын бу ийэ норуот туһугар кэнчээри кэскил туһугар уурар, олук биэрэр бука бары учуутал дьон кыттыылаахтар. Биһиги буолла Уолан гимназия туратыбыт диэн саха саарыннарын, эрбэртэрин бу норуоту, дойдуну салайар ытык аналлаах саха уолаттарын иитэн таһаарабыт. Оннуттан биллэн турар кинилэргэ биһиги саха тылын учууталлара буоларбыт быһыытынан саха тылын учууталлара уолаҥҥа иккиэбит. Оннуттан ол буоламмыт, иккиэ буоламмыт бу кинилэр ыраас өйдөөх, киэҥ билиилээх, муударай дьон буолан таххалларыгар биһиги кылааппытын оттон төһө кыалларынан уура сатыыбыт. Оннуттан билиҥҥи кыһалҕалар бу хас биирдии бу саха дьонугар бүтүн республикабытыгар кыһалҕа баарын оттон бары учуоттаан билэн олоробут диэн. Оннуттан итини этэн тураммын национальнай оскуола концепциятыгар сурулла сылдьар ханнык баҕарар тыл уонна культура тыыннаах хаалар, салгыы сайдар кэскилэ, омук сир сирэйиттэн симэлийбэт суос-соҕотох мэктиэтэ оҕону кыратыттан ыла улахан кыратыттан ыла бу оскуола сааһыттан төрөөбүт төрүт тылын, култууратын билэригэр биһиги уһуйааччы дьон тирэх ууруохтаахпыт, оннуттан биллэн турар усулуобуйаны биһиги тэрийиэхтээхпит диэн этиэҕи баҕараллар. Оннуттан хас бу учуутал аҥардас уруогунан эрэ мэктиэлэммэккэ, холобура, бу саха тылын кини үөрэҕэр буоллаҕына бу предметкэ үөрэнэригэр араас предметтэн барытыттан билиини ылар, оннуттан бу саха тылын уруогуттан кини бу саха буоларын уонна киэн тутта улаатар. Ону таһынан бу тыл күүһүн баһылыырыгар эрэ иҥэринэр курдук дии. Ону таһынан оттон төһө кыалларынан биһиги хас биирдии оҕолорго бу куруһуок тэрийэн арааһына элективнэй курстарга сырытыннараммыт оҕону бары өттүтүнэн киэҥ хайысханан сайыннара сатыахтаахпыт. Онуттан биһиги холобура бу уоланнар бэйэбит туохпутугар үгэс буолбут сыл аайы ыытыллар тэрээһиннэрдээхпит. Онуттан кыратык олортон сырдатыам. Бэһис кылааска биһиэхэ оттон киирэн бараннар бастакы тэрээһиммит оҕо, төрөппүт, учуутал бүтүннүү кыттар улахан тэрээһинэ буолар Удьуор утума диэн. Маны буолла Наталья Васильевна инникитин саха тылын учууталынан үлэлии сылдьыбыт. Билигин директоры научнай чааска солбуйааччы Наталья Васильевна саламтатынан көҕүлээһинэн тэриллибит 2002 сыллаахха тэриллибит туох буолар удьуор утума. Онуттан ол кэмтэн бу баччаҕа диэри удьуор утум сүрдээх үрдүк таһымнаахтык ыытыллар. Манна төрөппүт диэн, учуутал диэн, оҕо диэн барыта өйүн-санаатын толору ууран, сахалыы сандалы ас бүтүннүү тардан, холобура бу гимназияҕа киирэн баран бу оҕо сахалыы маннык астар бааллар эбит диэн дии ийэ киһи даҕаны төрөппүт да киһи бу саха аһыттан саҕалаан саха таҥаһын бары тиктэрэллэр биһиги гимназиябытыгар уонна оттон ол тиктэрэн бары сахалыы таҥнан бу өбүгэлэрин аал луук мас оҥороннор бу өбүгэлэрин кэпсиир сүрдээх үчүгэй маннык удьуор утума диэн тэрээһин ыытыллар. Күн бүгүҥҥэ диэри оттон үрдүк таһымнаахтык бу тэрээһин ыытылларын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Мин үлэлээбитим, гимназия үлэлээбитим үс эрэ сыл буолла. Бу иннинэ культура эйгэтигэр үлэлээбитим уонна бу культура эйгэтигэр уус-уран туруорааччы быһыытынан үлэлээбит буоламмын, бу гимназияҕа кэлэн бараммын биир сүрүн туохпунан эмиэ хас биирдии тэрээһини туруорар, ыытар буоллахха, хайаатар даҕаны тэрээһин философскай өттүн сүрдээх били дириҥэтэн көрөбүн уонна оттон оннук оҕолорго эмиэ дириҥэтэн туруорары ирдэһэбин. Оноттон бу удьуор утума бастакыттан саҕалаан кини эмиэ киэҥ далааһыннаах маннык удьуорун бэйэтин удьуорун кэпсээн уус-уран дьүһүйүүнү көрдөрөн эмиэ оҕо бу тыл быһыытынан норуот быһыытынан бу сахабын дэнэригэр сүрдээх тирэх буолар биир тэрээһиммит буолар. Оннуттан сыллата тыл буоллун, тыл күнэ буоллун, судаарыстыба күнэ буоллун барытыгар эмиэ үрдүк таһымнаахтык уолаттарбыт кытталлар. Оннуттан уол оҕо ааҕыынан дьарыктанарын эмиэ учуоттаан, эттон ааҕынан дьарыктаныахтаах олоххо визитка ааҕаммыт биһиги бу республика улуус тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк кыттыыны ылабыт. Маны таһынан түмэр түһүлгэттэн бу улуус аайы барытыгар баар эбит диэн оттон иһиттим. Оннуттан биһиги биһиэхэ эмиэ сыл ахсын көһө сылдьар дии бу гимназияттан уолан гимназияттан саҕаламмыт түмэр түһүлгэ күрэҕэ ыытыллар. Манна эмиэ оҕо бэйэтин эйгэтин кэҥэтэригэр дии билиитин дириҥэтэн туохтаан көрөрүгэр учуоттанан көрөрүгэр бу тэрээһин эмиэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллар. Быйыл буолла биһиэхэ оттон бу пандемиянан сылтаан түмэр түһүлгэбит бу аныгы куйаар ситиминэн ыытылынна. Эмиэ оҕолор бэрт интэриэһинэйдик кытыннылар. Эһиил эмиэ өссө бэлэмнэнэммит кыттыахпыт диэн бэйэлэригэр да бигэ тирэх тыл бөҕө эттилэр. Онуттан бу маннык курдук тэрээһиннэр хас биирдии оскуолаҕа үрдүк таһымнаахтык ыытыллан дии оҕо онно кыттан бу саха буоларынан саха буоларынан киэн тутта бу норуот иччата кэскилэ кэнэҕэскитэ буоларын өйдүүрүгэр бу маннык тэрээһиннэр эмиэ олук буолаллар. Онуттан биһиги уолаттарбыт оттон гимназияҕа киириэхтэриттэн булт ал дьарыктан бу патриотическай тыыны иҥэрии диэн буолар буолла. Уол оҕо айылҕаҕа сылдьан, бэйэтэ бултаан-алтаан дии саха төрүт тугун эмиэ үгэстэрин билэн кэллэҕэ дии. Оннуттан олору даҕаны инникитин билим ол үгэстэри ыһыктыбакка тута сылдьарыгар диэн анаммыт эмиэ оттон патриотическай тыыннаах иитиилэр биһиги гимназиябытыгар буолаллар. Бултааһын, балыктааһын, муҥхалааһын курдук итинник тэрээһиннэргэ оҕо, уол оҕо, учуутал уонна аҕа киһи диэн эмиэ итинник сылдьыыны сүрдээҕин кэрэхсииллэр. Оннуттан гимназияҕа биһиги сахабыт тылын кылааһын бу иллэрээ сылтан эмиэ сөргүтэммит саҥалыттан тыыннаан төрөппүттэр көмөлөрүнэн эмиэ бу сахалыы тыыны киллэрэммит уол оҕо харысхалынан аал луук маһынан киэргэтиллибит кылааспытын киэргэттибит. Оннуттан төрөппүт даҕаны, оҕо даҕаны манна эмиэ киирдэҕинэ бэйэтэ бу сахабын диэн сананарыгар дии. Оннуттан кэлэннэр кырдьы-хордьу бу алгыстан туохтан улахан гына оҥотторбуппут бу туохтарбытын харысхалларбытын онтон кэлэн кыһалҕаҕа айыллардахтарына кэлэн кырдьык-хордьук кэпсэтэллэр игин. Оннуттан бу кылаас төрөппүт бу кыра оҕо сааһыттан хас биирдии оҕо бу дьиэ кэргэниттэн кылааһыттан аҥардасчы бу элбэх литература баар буоллаҕына эмиэ кылааһыттан элбэх это маннык тугу ылынар буоллаҕа дии бэйэтэ сахабын дэнэн дии. Онон оттон инникитин барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини оттон бу туох демонстрация көрдөрөөрү гыммытым даҕаны арый уһаан хаалыам диэммин быстым. Онтон ити тэрээһиннэр хаартыскаларын көрдөрүөхтээх этим дуу эбэтэр көрдөрөбүн дуу. Бириэмэ кылгас дуу. Бүттэ бүтэ. Аа, бириэмэ олох бүттэ. Чэ, оннуттан кылааккытын хас биирдии баҕарыахпыт этэ кылааккытын өйгүтүн-санааҕытын бүтүннүү саха ыччатыгар, кэнчээри кэскилгэ бу норуоппут, дойдубут туһугар биһиги уурбатахпытына ким ууруой, биһиги салайбатахпытына, биһиги уһуйбатахпытына ким уһуйуой диэн тылынан этиинэн бүгүҥҥү мунньахха оттон кыттыыбын, түмүктүүбүн. Бука бары ситиһиилээх буолун, үлэҕитигэр тахсыылаах буолун.